ngiat dingte ut kawmin ka nuntakna uh le ka hun le ka vai khempeuhte a thakin Topa Jesu min suangin thu ngenin ki-ap ung sangin Topa Pasian. Amen. Tuna worship-te in a banah a zomto hisak pah ni. Halleluiah. Halleluiah. I Topan minthanna ngah ta hen. I vekpi in ah dingto in ah Topan phatna nei khawm ziazia ni maw. Tuni in ah Topan thupha hong pia in ah, kha li kha, April kha, kal masa penpen Topan hong muaksak kik theih manin ah i biak Pasian min phat masa hang. Amen. Amen. A hoih Topa phat ngiat ding hi hang. I Topa pen phat dingah a kilawm Topa hi. Tua ahih manin ah i lungsim khempeuh, hih theihna khempeuh tawh Topa phatin amah pahtawi khawm ding hi hang. Amen. Amen. Tuni in ah zong a lungkham zong om kha ni, a dam mel lo zong om ding hi hang, ahi zongin Topa va phat photphot ding hi hang. Amen. I lungsim khatvei sawn in ah Topa nangmah ka hong phat ding hi, ci-in ah ka lungsim aw Topa phat in, ci-in ah thumvei awng ziazia phot in e. Khat, nih, thum. Ka lungsim khempeuh aw Topa phat in. Khatvei lai. Ka lungsim aw Topa phat in. Khatvei lai. Ka lungsim aw Topa phat in. Amen. Ka kha aw Topa phat in. Thumvei awng lai ni. Khat, nih, thum. Ka kha aw Topa phat in. Ka kha aw Topa phat in. Ka kha aw Topa phat in. Amen. Tu-in ah i giate khatvei khat le khat kiang in ah Topa phat khawm ziazia ni, ci-in ah thumvei ci lai ni guai. Khat, nih, thum. Halleluiah. A hoih penpen eite hong tankhia, sihna panin hong tankhia i Topa David kumpipa in ah husang thei khempeuh Topa phat un ci hi. Tua bek tham lo, a ging thei khempeuh, a ging thei khempeuh ci ahih manin ah khutte beng ziahziah ding hi hang. Amen. A lai ngah kei leh khut beng in ah Topa phat ding hi hang. I khut i beng thei kei, i lam in ah Topa phat lai ding hi hang. Amen. I theihna khempeuh tawh Topa min phatna nei khawm ziahziah ni maw. Husang thei khempeuh Topa min phat ta hen, phatna la sa ta hen, leitung mun khempeuh ah kisel hen. Leitung mi khempeuh tuihual suangpi zong phatna la sa ta hen, leitung mun khempeuh ah kisel hen. Gualzawh nawh bang a thuk kik zo hi, Satan tung gualzo kik zo hi, sihna hell bang a suakta zo hi, tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hangin. Suahtakna tawh ka lam hi, lungdamna tawh ka awng hi. Suahtakna tawh ka lam hi, lungdamna tawh ka awng hi. Topa Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Gualzawhna la sa ni, gualzawhna la sa ni, Topa mai-ah. Husang thei khempeuh, husang thei khempeuh Topa min phat ta hen, phatna la sa ta hen, leitung mun khempeuh ah kisel hen. Leitung mi khempeuh tuihual suangpi zong phatna la sa ta hen, leitung mun khempeuh ah kisel hen. Gualzawhna tawh a thuk kik zo hi, Satan tung gualzo kik zo hi, sihna hell pan ka suakta zo hi, tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hangin. Suahtakna tawh ka lam hi, lungdamna tawh ka awng hi. Oh, suahtakna tawh ka lam hi, lungdamna tawh ka awng hi. Topa mai-ah suahtakna tawh ka thuk kik zo hi, Satan tung gualzo kik zo hi, sihna hell pan ka suakta zo hi, tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hangin. Suahtakna tawh ka lam hi, lungdamna tawh ka awng hi. Hey, suahtakna tawh ka lam hi, lungdamna tawh ka awng hi. Topa mai-ah. pahtawi ding. A hoih pen Topa hi. Phat dingin a kilawm pen Topa hi. Amen. Oh, hallelujah. Tua Topa a manpha penpen ama sisan tawh eite hong tankhia in a suaktate hi hi. Amen. Tua manin Topa tungah lungdam takin kipak in ah amah a phatte hi. Tua manin ah Topa hong in ah hong tatkhiatnate khatvei ngaihsun kawm in ah Topa phatna nei khawm lai ni. Manpha si tawh, tun manpha si, tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam, ka na teng beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongna la-in sa ni, ama bek sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ding, zuau lo Pasian in ci. Note mawhna khiatna dangin ka ta sisan ka bua. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongna la-in sa ni, a manpha pen sisan. Mawhna ka bawl tampi ka thei, maizo diam tua zapi. Ahi hang manpha si zaw. Mawhna khempeuh Topa in hong puakkhiatsak hi. Puakkhia hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la-in sa ni, a manpha bel sisan. A cimawh lungsim le pumpi si ding a lum zongin, lungnuam takin kei ka si ding, tua manpha sisan a. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la-in sa ni, a manpha bel sisan. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan. I mitte sik kawmin tua Topa hong itna hong tatkhiatnate khatvei ngaihsun kawm. Vantung dongah la-in sa ni, a manpha bel sisan. Topa, tua hangin nang hong phat ung. I tak lo na tak kongte hong it in, na a thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong dongto, a satna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Bel le muan ding zong, bel le muan ding zong nei lo lamet pen, ka lawmte in hong taisan zo. Topa hong taisan zo. Jesu hong nusia lo. Khat tang sawl bang hei lungleng khua ngai in, ka zai thapat buang bang na ni mun ciang, Topa tha hong guan hi. It bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong dongto, a satna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tuinu dangtakin ka thunthun laitak, citui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sunggil kial ka lai dip a ne mun ciang, ka man a nong lui hi. It bang lo na ta, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong dongto, a satna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Kumpite kumpi, kumpite kumpi, topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa hi. A neu pen pen kote nong phawk se. Hih mah lamdang pen sa. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong dongto, a satna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi. I vekpi in a tuan Topa tungah lungdamnate khat vei kong khawm ziahziah ni. A hoih penpen Topa in, a neu penpen eite hong phawk Topa na tungah lungdam lua. It bang lo na tate na hong phawk hi. Nang bang hong gen, a lamdang pen itna tawh na hong it hi. Ka gen suah hi kei Topa nong itna. Oh, Na min hong pahtawi ung Topa, hih munah phatna pahtawina khempeuh nangmah ka hong pia kik uh hi Topa. Ittak loh na tate hi mah ta leng Topa, nangmah itna tawh nangmah nong tuam a, nangmah hangin Topa kote midik hong tangsak Topa, na tungah lungdamnate ka hong ko kik uh hi. Lungdam koh biakpiaknate Topa na mai-ah ka hong lui kik uh hi Topa. Lungkhamnate om lo hi kei, ahi zong Topa nong itnate, nong hehpihnate lianzaw lai hi. Ka haksatnate sang nong hehpihna lianzaw lai hi Topa. Na min siangtho hong phat ung Topa, pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Jesu Khazih min tawh thungen kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Khut beng zenzen ah tu kik ni. Lungdam mahmah hang e, Topan thupha hong pia in ah, kal khat hi, kal khat Topan hong kem toto in. Tun cikmah hun ah i sik ngei loh, i muh ngei nai loh, kha li kha nipi masa penpen Topan hong zangsak ahih manin ah Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni Topa min phat a hong pai, Topa biakpiakna lui a tate, note khempeuh tawh Topan thakin thupha hong pia ta hen. Topa hehpihna tawh khualzin gamvakna a tuamtuamte omin, paisuk paitaunate ah Topan hong kemin cidamtang mah in ah Topan ah hong kem. Cidamtang mah in ah Topan ah biakpiakna lui theih ding hun phate hong ngahsak pen Topa tungah nakpitakin lungdam hi cih thu pulak nuam hang e. In nung ni nga ni, ya, Portland ah mopawi vai tawh va zin thei ing a. In zani tang mah in ah, cidamtang mah in ah, a mopawi sim pawlkhat tawh hong ciahkhawm thei hi ung. In ah, tua zong Topa hehpihna maw. In tua ka ngaihsut ciang bang phawk ka hiam cih tak ciang ah, inn a omte zong, inn ah mawk om cih bang om thei lo ahih manin nasep kuanna, paisuk paitona zong mawtaw vive mah kipai in ah, aw, leitung mite pen khualzin gamvak mite hi a cih pen hong phawksak mahmah a. Tua manin ah inn pan a i pusuah pan a inn i ciah kik ding cih pen Topa khut sung pekah om hi a, inn tung kik ding, tung kik lo ding cih pen ei khut sungah om lo ahih lam phawk semsem a. Tua manin ah Topa in ah hong kepnate i phawk a, Topa tungah lungdam i ko hi. Topa minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Lungdam mahmah hang e, Topan thupha hong pia in ah, tun maikal hi leh, Palm Sunday hi ta mate, maikal. Jesu Khazih gualzawhna tawh Jerusalem hong lutna hi ta ding hi in ah, in tua i Lai Siangtho sim maban pen themvei khat tawlnga pak ding in ah, mai Rome i sim pen tawlnga pak ding in ah, maikal pen i sim ding pen Lai Siangtho, tua Palm Sunday tawh kisai a i sim toh ding in ah gel hang in ah, tua hong gen ning maw. Palm Sunday tawh, tuate a kal kik ciang zong, Good Friday hong suak to te ding ahih manin ah, tua kal sungah i sim ding Lai Siangthote pen tua tawh kituak to ding in ah sim khop ding in ah gel hang in ah, en tua pen Palm Sunday ni ciangin ah Mate a lian 21. Maikal sungah i sim ding pen maw. Group ah zong post kik ni in ah tuni a i theih khol ding in ah gen khol nuam hi hang maw. Mate a lian 21, a neu 1 panin ah 11 ciang. Tua pen maikal sungah sim a tha i lak ding tua a kipulak hi hang e. Tua ciangin ah a kal sawn ah zong, Good Friday tawh hong suak ta ding ahih manin ah, tua sungah i sim ding bel hong tam ding. Tua ahih manin ah ni khat in ah chapter khat i zawh leh zong zo ding. Cih dan khat in ah Topa Jesu gimthuakna sung teng hong suak ding ahih manin ah, Mate sung mah, Mate sung mah bulphuh in ah sim ni in ah, a lian 26, a lian 27, a lian 28, tua thum sung teng sim ding leh, tua pen a ni ni a tha i lak ding hong suak in cin. Tua khit ciangin ah 29 pen Good Friday le Saturday khit ciang, Nipi ni ciang a hong suak ding ahih manin ah, tua zong 29 zong pen, Sani nitak khawng ah i sim ding suak ve maw. Nipi ni hun lak a i sim ding thawhkik nipi ahih manin ah tua zong a kipulak hi hang ei cih pen a kiphawksak hi hang. In ah a hun zui in ah i group ah zong kizasak ni in ah, tua Rome i sim tun 13 ciang zo ahih manin ah, a dang om lai, chapter thum om lai ahih manin ah, tuate pen, tuate khit ciangin ah sim kik ding hi hang cih tua a kipulak hi hang ei. In ah Topan thupha hong pia, tuni in ah maithak hi ah, Kimnu i, Kikim nunga Kikim tam pian ahi ciang maw, Kimnu i sanggampa maw, hong ding deuh lo. A Khup, a min Khup Pi Cin maw. Langkhan Khup Cin ah. Hong kira hong le cian khat vei maw. A nung lamah ten na dek bek hong mu diai teh. Khup Pi, khut beng na tawh muang ni in ah. Lungdam ei lam na tu in la, den ciang, teci pan nopna khong na neih leh zong, lasak nopna khong na neih leh, den ciang, chairman ten hong hong cin maw. In, amau unau hong pai khawm in ah, amah bel hitak votsa luai ciangah Tulsa lamah pai cih khat gen a ka kiho le hong gen ven maw. In, tua in ah, mai lam a kalsuan a dingah Topan a thupha hong piaksak hen la. In, sepna bawlnate ah Topan a mapai daupainate hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah, maikal pen zin Sia Thang San hong pai ding ahih manin ah, in, i home cell teng kigawm ni in ah, 20 le hi lo in ah, Friday ni kigawm khawm ding, Sani ni khangno hun zong, i khangno program a tuam khat a nei, i neihte khinto ding in ah, tua a na khat ni teng pen aman hunpi a hong zangto ding cih tua zong kiphawksak hi hang ei maw. Ni nga ni, Sani ni, tua ciang Nipi ni sun hun thum a hong lasuak ding ahih manin ah. In a mun ding pen hi ah, Pa Mang Note inn mah zai pen le parking zong lem pen ahih manin ah, tua tengah zang ding hi hang cih pen a kiphawksak hi hang. Tua manin ah, ni nga ni, home cell a tuam a nei nawn lo ding in ah tua i vek a gawm khawm in ah, in aman Topa itna thu hong gen in ah, in tua i Palm Sunday tawh kisai zong hong pai toto in tua zong ken na na gen ning in ah, tua tawh kizui in ah, aman a lem bangbang in ah, hun hong makaih ding hi cih pen maikal sung a ding a kizasak hi hang. Tua ciangin ah Topan thupha hong pia in ah ZBCA MC Conference pen maikal sung hong tung ta ding ahih manin ah, ko om thei lo ding. In ah MC Conference ka pai ding ka hih manin ah, in upate le siate amau hun khempeuh hong makaih to ding hi cih zong tua zong a kiphawksak hi hang. In tua ciangin ah tuni takin ah, kikhop man peuhpeuh ciangin ah Pa Khote in ah pawlpi meeting committee kim in ah nei ding hi hang cih pen, nung nipi a i pulaksa ahih manin ah i vekin ah pai theih nading ah hanciam ni cih tua zong pulak nuam hang ei. In tua lo zaksak pak ding pen, aw, Sani ni pawlpi thunget pen Pa Khupte in ah hi ding hi maw. Pa Khup, Pa Khupte in ah hi ding hi cih tua pulak hang in ah, hanciam in ah i pai tek ding in ah kizasak hang ei. In tua kal sung, mai kal sungah i sep ding i bawl ding teng pawlpi vai tawh i gelna teng tua teng hi in cin. In tuni pen kha thak nipi ahih mah bangin ah, April kha a suak teng thungetsakna nei nuam hang ei. April kha a suak khempeuh hong ding to vua leh. A mai lamah Sunday school naupang teng bek ding veu cia. Ok. Nem Boite nu, a na nu ta uh a maw, a na nau maw. Ok. Nang zong maw? Ok. Ai ve leh, hong pai thei teng hi teng hi in cin, hong pai thei lote zong thungetna phawk ni in ah. I gen zel mah bangin ah Topa in ah ei hanciam man hi peuhmah lo in ah Topa hong kepna in ah, Topa in hong kem in hong huai in kum khat sung hong kem a, kum khat hong cingsak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang cih pulak nuam hang ei. In hihte khempeuh Topa hehpihna hi in ah, Topa man ah hong kep kei a leh maw, mihingte i kikepna pen ciangtan nei peuhmah ahih manin, tua ciangin ah ei kikepna pen kicing lo ahih manin ah Topa kep ding mah pen a thupi penpen ahihna phawk hang in ah, in Topa tungah, aw Topa, kum khat sung nong kepnate lungdam hi cih, lungdam i koh ding. I pianna nu le pa a nei laite in ah nu le pa tungah lungdam i koh ding. Tua ciangin ah lawm le gualte, innkuanpihte tawh ahi zongin ah, in i suah ni lian ah lungdam koh theihna zong a thupi mahmah hi cih zong pulak nuam hang ei. Tua manin ah, a hunhun in ah, ei a ciat zong bawl thei hi in ah, in tuni in ah pawlpi in ah kha khat sungah, April kha sungah a suak khempeuh aitang in ah tuni in ah thungetna nei khawm ding hi hang ci pulak nuam ing ei. Thungetna nei ni. Siangtho kong biak uh Topa Pasian, nong hehpihnate kicing a, aw, 2022 kha li kha nong lutpih a, Pasian, nang tungah lungdam kong ko uh hi. Ka muh ngei nai lo uh, ka zat ngei nai lo uh hi bek tham loin tuni-in Topa Pasian, April kha sungah suang na tate ahi thei teng, nangmah mai-ah hong ding teng ahi zongin, hong pai thei lote ahi zongin, April kha suang na tate adingin ah tuni-in ah lungdam koh biakpiakna nang mai-ah lui-in, na tungah lungdam koh bek tham loin, Topa Pasian, nangmah in ah a maingat lai uh kalsuan nading khempeuh ah Kha Siangtho in no makaih ngiat dingin na khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Pasian, nangma hehpihna hangin kum khat sung bittakin nangman nong kem a, lauhuaina, dipkuat patauh theihna, sih theih man theihna na sa om lo hi lo a, tuate nong kantanpih a, Topa nangmah tha tawh Topa, aw, kum khat sung Topa nong makaihnate lungdam kong ko bek tham loin, ka maingat uh Topa, Topa kum kik, kum khat sung kalsuan nading khempeuh zong na khut sungah kong ap uh hi. Pasian, nangmah in ah, aw, a beisa un ah na cin na kem mah bangin nangman hong cin hong kem lai inla, Topa Pasian, sepna bawlna maban nei na tate khempeuh tungah gualzo matut lawhcinna, mapai daupainate ngahsak bek tham loin sangkah sang naupangte zong Pasian nangmah hehpihna sangin, aw, Topa a sangzaw ah a kah theih nading, aw, nangman lapsangnate hong ngahsakin, pilna cimnate hong piaksakin, Pasian nangmah sungah lungdamna le kipahnate, aw, na tate mimal kimin phawk thei-in, nangmah sungah lungdam tawntung na tate hong suaksak ta in. Amau i suah ni tek ah zong Pasian nangmah tungah lungdam koh theih nading na tate Topa nangman hong makaih inla, Kha Siangtho in na tate lam hong lak ta in. Tuni, aw, Topa nangmah hehpihna hangin kum khat sung nong cin nong kepnate tungah lungdam ko kawmin le ka maingat lai uh Topa a kum kik ading na khut sungah Topa Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Khai le a gei-a te na no set un la. Happy birthday la bel damin a sak kik ni maw. Khai le lungdam hang ei le, Sunday school naupangte ading thungetsakna nei lau nuam lai hang ei maw. Sunday school naupangte na ding leuleu vo le. Sunday school naupangte ding ding maw, pau lo ding maw. Hi lam nga. Ok, thungen ding, hi lam nga, hi lam nga, mitsi. Ok, thungen ni le. Topa Pasian, na sitan tawh na phuhsa Zomi Agape Christian pawlpi thupha nong pia a, tuni ciangtan nong kalsuanpih ka lung uh dam hi. Topa, pawlpi i muan le suan dingin nong pia suan le khakte hangin a lungdam kong ko uh hi. Hih nong piak tate nangmah kiang pana ka san uh letsongte hi a, na pawlpi adingin Topa ka muan ka suan dingte uh ahih mah bangin, tulaitakin Topa nangmah makaih ding, nangmah sungah upna muanna nei thei ding Sunday school panin ah sia siamahte in ah hilhin makaihna Topa Pasian nangman na tate tungah a thakin a thupha hong piaksak inla, sia siamahte i Topa hilhnate tel theih nading, up theih nading, muan theih nadingin ah Topa nangmah Kha Siangtho in ah hong makaihsak inla, lam hong laksak inla, tha hong guan in ci-in na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian nangmah sungah kilam ngiatin pawlpi adingin a muanhuai na tate suakin, Pasian nangmah a minthangsak na tate, na tanute hong piangsak ta in. Topa Jesu min suang thu ngenin na khut sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Na tu kik un la, tu-in ah khangnote khuai a om mate. En, tua sakna sam phot ni na, tua khit ciangin ah Sunday school te a pai ding hi pan ci maw. En. Khuai a khit ciang teci khan na maw. Aw, ai ve leh, khuai a khit ciang teci pang nuamte khempeuh pang thei ding cih a sam khol hi pang ei leh. En, khangnote khut pen na tawh muak ni ei leh. Mu ngei lote zong hong musak Pasian, nei ngei lote zong neisak Pasian, pilna siamnate hong guan hong neisak, vanglian tung Pasian nang bang hi e. Hong pahtawi ung e, hong tawisang ung e, kote hong huaivang lian Topa aw. Nang bang nungta ung, nang bang khangto ung, pahtawina sang pen nang hong pia ung. Gamdai gamkeu a khut tawh hong len a, lamsuk lamto a hong nusia lo, guangzawhna kim tawh hiai tan hong pipa, nong kep nong huaina lianin sang e. Hong pahtawi ung e, hong tawisang ung e, kote hong huaivang lian Topa aw. Nang bang nungta ung, nang bang khangto ung, pahtawina sang pen nang hong pia ung. Hong pahtawi ung e, hong tawisang ung e, kote hong huaivang lian Topa aw. Nang bang nungta ung, nang bang khangto ung, pahtawina sang pen nang hong pia ung. Halleluiah. In ken kong pulak nop thu in pen bang, kei nung kal sung, kal khat sung tawntung maw, nung Sunday nitak a hih pan a zin khia hi in ah, tu zing hong tung kik in ah, ka vak suk ka vak tohnate ah, vacation kician mahmah, ihmut sung lo ngal vak cih tak a vak hi in ah, tua Topa'n hong kem cin hi. State dang ka va tun ciang a, a freeway te uh 70, 75 a tawm pen cih khawng pia pian uh hi in ah. En, nuam peuhmah, no zong vak un. Ei kiang tawh freeway te zong kibang lo maw, amau lam mun dang a te tang mahmah in ah. En, nuam mahmah in ah, ahih hang a, a tua nuam ka sak kawmkal ah Topa'n hong kem, cidam tak a hong tungsak cih a phawk kik ka hih manin tua Topa tungah ka lungdamna hong pulak hing. Tua zah ci ni, lungdam. Thangah huai mahmah ei, vak suk vak tona Topa'n kem cihte zak tak ciangin ah, a lauhuai mahmah ahihna munte, ahihna hunte i phawk zel a, bangbang te Topa'n mimal kim hong kep manin ah Topa tungah i lungdam phadiak hi. In ah a kicing taka thuzaksakna hong neihsak, ciang ah April kha sunga suakte a dingin ah thungetna hong neihsak, Sunday school naupangte a dingin thungetna hong neihsak siapa tungah zong i lungdam hi. Tu-in ah sumpi donna lamah pai ni in ah, sumpi don sungin ah, Mangpite la na kiging un la, sumpi hong donsak dingin ah, a nung lamah Pa Khup te nih ci pah ne, Pa Khup, Pau Khup le Pa Zam Khup amau nih a cial hi ni inah, Lai Siangtho sim khit ciangin ah sumpi dong ding teng pai un la, Sia Pau in ah sumpi apna hong neihsak khit ciangin ah Mangpite kiang panin ah sumpi don sungin ah Pasian min phatna la sakna tua dan ciang gen khol ni. Lai Siangtho mun kan sim ning, Mate lian 6 a neu 19. Nget in ne in a kekseu theihna, gutate in luin a guk theihna, hih leitungah na sum uh khol kei un. Nget in a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luin a guk theih lohna mun vantungah note adingin ah khol zaw un. Sumpi dong ding teng pai un la, Sia Pau in ah sumpi ap thungetna hong neihsakin sumpi don sungin ah Mangpite kiang panin la ngai ni. I sumpite khut sungah hum in ah Topa kiangah apna nei nuam hang e maw? Tua masa pen hi pai, den ciang ne khawm a ding a nung kikat. Khai leh thungetna nei ni. Topa Pasian, tuni kha thak, nipi thakte nong musak bek tham loin biakpiakna ah kong lui ding uh a kong ken uh, thumanna tawh kong ken uh sehsuahte ahi zongin, cipiaknate ahi zongin, Pasian nangmah in na kamciam om mah bangin thupha hong piaksak inla, a kizat a kizekna na minthanna hi bek tham loin hong piakhia na tate mimal kim mapai daupaina, sepna bawlna, lawhcinnate, aw, na van kongkhakte hongin na buaksuknate mit in muhin, Topa nangmah minthanna kilatna nong hihsak ngiat dingin na khut sungah Topa Jesu min suangin kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Ka kisaktheihna singlamteh ci. Labu sungah hi maw? Singlamteh kiangah omna Calvary mual tungah nuamna hong pia cikcik, mi teng a ding luang ta. Singlamteh, singlamteh, ka kisaktheihna hi, vantung khua ka tun ciangin a nuam ka ngah nang hi. Singlamteh kiang ka ding a, hehpihna a aw zak nop mahmah le a thu zong hoih mahmah hi in ah, i sak ngeingeite mah hi sam na ven mate, a tuam dan khat in ah version tuamtuam in ah hong sak ciang in, i ngaihdan zong a tuam khat in ah, tua pen ei khempeuh zong a kisa thei ding hi in ah, den ciang sak khop ding in ah gel hang in maw. Tua pen sa kik ding, a yang a, amau teng sa nawn lo ding in ah, ei mipi teng in sa ding hi se hi ei tua pen. In, kei request ci ni maw. In, den ciang thunget khit ciang in ah sa khawm ding hi hang. In, amau sak, damsak mahmah le ciang lap loh ding ci bang om lo mah tawh. In, singlamteh thu tuni in ah zong tua thu hang bek in ah eite Topa hoihna a mukha hi hang a, Topa hehpihna a sangkha i hihnate Topa in hong phawksak hen la, Topa min a phat zo ngiat ding in ah Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. A sate zong Topa in ah thupha hong piaksak hen la, mailam ah hong sasak sak lai hen. Thupha hong piaksak ta hen. Khai le lungdam a ngei den a i gen, lungdam kohna hiah khualzinte, gamvakte Topa in thupha hong piaksak zong lungdam hang in ah. In, Wa Cin zong tu in sang hong tung hi in ta maw, zani a hong ciah lo, hong ciah lo mah nei a leh, hong khem nei a leh kei. Zani a Portland ah kituak kha in ah, hong ciah nai kei, hong ciah nai, aman vankhak hong nei in, vankhak a ngah kai ve, Portland pan hi lam. In cidam, amah zong mawtaw hawl khong hi vauvau kei ta hi inteh, nuamsa mahmah ta hi inteh. In, a sawi a to, a bang a kawi khong lau nawn lo hi inteh. Zani zong ko kong ciah lai uh ah, in, khaipi hawlsak kai ve, amah zong tun Everett lamah galkap ah a pai ding hi ta hi ciang a, khatvei ni ka paipih hi in ah, ciah lam ka hawlsak hi in ah, in, paupi het lo a ka et gige hi in ah, a kisapna bel tampi om ci ni maw. Naupang ahih ciang a. In, tua khong a mithek khong en in, tutung zong ciah kawm a. In, hawlsak in ah, bang ci ta ciang ah, i America gam ah mawtaw hawl lo tawh piang vet lo a kawm a bek maw. In, tua man in ah, hiah, Nu Dimte, Nu Zente zong mawtaw hawl ding in ah kithawi mahmah un. In, a dangte zong a kisin ngam nai lote mawkmawk, kingah lo ahi aw. Tua hi ciang a mawtaw hawl lo a pen, America ah pen piang vet lo hi ciang a. In, a mawtaw taktak na hawl ngam nai kei leh, lianpite hawl te pawl, a neute pawl hawl sin photphot leu cin maw. Ci dan khong hi in cin. In, paisuk paitonate lauhuai mah. Den a nang lian tuang pulang mah bang a, ei kiang bel a speed tawm lai hi in ah. A yang, amau i limit bek hi in ah, ei limit bel 90, 100 mah paito veve lel. Idea pakhup. Amah zong Portland lam, ahi zong Spokane lam pai zia lai ciang a maw. In, a ko sang a ha zaw pen sumbawi na hi zaw lai. Khatvei ni a, Paulo a, ka phun lo a nung a ka zin lai uh a ka tuan khop uh leh, lawmpa, a liva hong sik pen 100 hong tungto in ah, ken bel a dang en lo in ah, GPS ah palikte om hiam om lo hiam ci bek en hi ta in ah, om leh bel lawm palik om ai maw ci ding bek hi lel in maw. In, a thupi. In, lauhuaina a tuamtuam om ci ni. Tuate Topa'n hong kem. Khualzin gamvakte Topa'n hong kem. Dia, khuppi zong maw, cidam leh, ni nih ni ci ni a, mai, thai ciang suak ve maw. In, amah zin ding. Tua ciang ni nga, ni thum ni ciang ko zong, ka nu pau in ah, San Antonio ah, MC conference a zin to ding ka hih manin ah, tua thungetna zong phawk un ci zong pulak nuam hang hi. Tua ciangin ah pawlpi sungah dam lo pen vung maw, Nangpu zi tu laitak ngah pha kei in ah, in tua thungetna phawk ni in, tua lo a dam lo i phawk pak ding a pulak nuam i om dia. A dang a dam lo liang om sam khang maw. Hoih kim teng maw. Tua hi leh lungdam koh ding hi in cin. In Topa mah in ah hong kep kei leh, in Topa mah hong cinna mah a kicing hi cih pen phawk hang in ah Topa tungah lungdam koh ni in ah. In tua ciang den a kong gen bang in ah tua MC conference Topa in ah thupha hong piaksak a, ZBCA gam sungah Pasian nasem teng kimuh tuah nading hi ahih ciangin ah, hoihtak mah thu le la gelkhawm a, pawlpi khempeuh zong kal kikim a kalsuan theih nading, Topa deihna bangin ah makaite in ah hong makaih theih nading a kipan in, Topa ziah mah tawh kalsuan loh a pen in Topa minthang lo ding ahih manin ah, Topa in ah makai vaihawmte khempeuh zong thupha hong piaksak nading tua thungetna phawk lai ni cih zong pulak nuam hang hi. In tua ciangin ah lungdam kohpih dingin ah nunga Arizona pawlpite ka painate biakinn lei thei inah tuni amau biakinn hon a hong lian a kikhawm kipan ding cinah biakinn hon buai balbawl nai lo maw. En tua lungdampih hang inah Topa inah thupha a piaknate lungdam koh bit ni ci zong pulak nuam hang e. Tua mah bang inah Sia Pau Khaite zong a biakinn a nei khin ta suak inah in tu kha nipi tawpna, nipi tawpna ni, nipi tawpna hi lo, sani tawpna suak ve maw, kha 30 ni inah a zing ciang lah May kha ni 1 ni hi inah kha thak hi kik ta inah in tua ni inah lungdam koh bawl ding inah in tua zong lungdam kohpih ni cih pulak nuam hang e. In tua lo pawlpi sung Topan hong kem tu ciang tun kha thum sung kalsuanpih nakpi takin a lungdam hang inah en tun April kha sung lut ta ahih man inah pawlpi building, mission, tua ciang inah nupite, khangnote lawmbawm, lungdamna lawmbawm khempeuh zong kikaikhawm hun ding ahih man inah tuate zong a kuamah peuh kiginsa i om ding cih zong pulak nuam lai hang e maw. Tua ciang a thungetna ah phawk kawm inah Sunday School Camp zong tukum kinei ding hi a, July kha 18 ni panin a kipan ding, 18, 19, 20, 21 ni kilehkik ding inah tua teng a mun zong a mual zong lem khin ta inah tua zong Topa mah in a ompih nading thungetna phawk ni in tua ciang inah nu le pa a neu lian inah i hanciam a tua camp a dingin zong ma i pankhop ding zong hong zawn nuam lai ing e. Nikum a i piaksate om mah bang inah tukum zong in hanciam inah 100, 200 ei hih theih zahzah ci ni maw. Pek khat pek nih i nawn lo, tun pen 100, 200. Pek khat pek nih in bangmah lei zo nawn lo te maw. In tua ciang inah 100, 200 in hanciam ding hi hang cih tua zong pulak nuam hang e. In nunga kong pulak sa mah bang inah mai kum ciang inah gelkhol hang inah naupangte bekbek hi lo inah uliante zong a kisam na hi gige. In nu le pate zong a hi gemgam a i tut kei hang inah i theih loh tam mahmah, i tel loh tam mahmah ahih man inah tuate khempeuh zong camping na khat kei zong inah dena na tuang citak inah vacation dan i vekpi inah lakhawm ding inah ni khat in ni nih maw ni thum maw tua gelto ding hi hang. In tua ding thungetna phawk ni inah in pawlpi bup a pai ngiat inah tua pen pawlkhat pen sang a naupangte pen naupangte group ah siaten makaih ding. Tua ciang a khangnote le khangnote tuam a hi ding. Nupite a tuam i neih zawh leh a tuam ai kei leh a kigawm leh zong kigawm ci ni maw. In papite tawh tua dan inah mai kum ah i neih zawh nading zong tua kipan inah thu ngen khol ding hi hang cih pen pulak nuam hang e. Tua pen i pawlpi bup a vacation lak kawm i picnic tang ding zong hi pah dingin thusinna zong hi pah ding cih dan khat inah tua lunggulh hang inah a kuamah peuh inah thungetna phawk ni cih pulak nuam hang e. In tuate pawlpi i mission Kawlgam ah a sem U Seng Wen le Daw I Taungte thungetna phawk ni inah Topa mah in a hong makaih a tun amau April kha leh kum thak a kipan kik ding hi ta ahih man inah tua kum sungah Topa in a hong kep nading sepna bawlnate Topa in hong cin hong kep nading tua thungetna phawk ni cih pulak nuam hang e. Tua ciang inah Kawlgam ah i unau sanggamte Topa in hong kepna hang inah tuni ciang dong lauhuai ding kua patauh theihna sih theih man theihnate tawh Topa in hong kipelhsak lungdam koh ni inah in kumpi a hoih ci ni inah Pasian inah hong piak mengmeng nading tua tung thungetna phawk inah in lamkal a omte khualzin gamvak a kithawi khempeuhte zong Topa inah a hoih pen a hong kalsuanpih nading inah thungetna phawk ni cih pulak nuam hang e. Tua lo nasi chawngso khualtawngte pawl a dangdang zong om tuak maw. Nasi chawngso tu laitak khuahun kikhel vatvat ahih ciang a tuate zong a khuahun a piang hi lel in tuate bel ei a ding a maina hi ta inah Topa inah hong damsak lo ding hi cih upna tawh la kholkhol hi hang e maw. In tua thungetna phawk ni inah tua ciang inah veng humselte pen kipai khol lo in a dangten kin lo hiam maw cih khat ngaihsun ning inah in hih pen Pasian min tawh i vaihawm ahih man inah a kuakua i hanciam ding hi cih zong tua zong tha hong pia kawm in le hanciam ding i pai tek ding tua a kigen nuam hi hang e. Tua ciang a mai kal ah Sia Thang San hong pai ding ahih man inah tua zong i hih theihsa a i kihel kim ding tua tung kiphawksak phapha hi hang cih zong pulak nuam hang e maw. In tua teng a pongpi inah a gen hi inah thungetna i vekin ah nei khawm ni. Halleluiah, siangtho kong biak uh Topa Pasian, nong it nong hehpihnate kicingin Topa na hoihnate Nisimin nong musak manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, khualzin gamvakna a neina tate khempeuh zong Pasian nangman thupha nong pia a, lauhuai dip kua patauh theihna, si theih man theihna, aw vanleng tawh ahi zongin, mawtaw tawh ahi zongin, aw Topa Pasian, khualzinnate ah nong kem a, hong sukkhak khak theihnate pan ahi zongin, ko sukkhak theihnate pan ahi zongin, aw Topa, lauhuai dip kua patauhna pawlte pan nong kem a, sih theih man theihnate panin nong kem a, aw Topa, cidam takin ah tuni ciang nong kepnate hangin ah lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, nangman ah thupha hong piaksak lai inla, mai-ah Topa, kalsuan nading, sep ding, bawl nading khempeuh zong na khut sungah kong ap uh hi. A diakdiakin ah na tapa Khuppi zong ni nih ni ciangin ah Tulsa lamah ciah kik ding ahih manin ah a vai khempeuh Topa nangman na ompih ngiat inla, a paisuk paitona nangman na cin na kepsak dingin Topa na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Tua mah bangin Topa, ko zong hong tung ding ni thum ni ciangin ah Topa, MC conference kah dingin kalsuan khia ding ka hih uh manin ah Topa nangman ompih inla, ka zat ding uh vanlengte, aw mawtawte a hunhunin ah Topa nangmah in ah thupha hong piaksak a, cidamin pai thei in, cidamin ah kitong Kha Siangtho in ah hong makaihsak ta in. Tua mah bangin ah Topa Pasian, aw MC Minister Conference a kah ding, mun tuamtuam pana a pai ding siate khempeuh zong Pasian nangman thupha hong piaksak inla, aw Topa nangmah hehpihna na tate tungah hong tungsak in ci-in na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian, bek tham loin, aw makaite kimutuah in, sep ding, bawl ding, gel ding, ZBC ei gam sungah pawlpite ah Topa thalawp theih nading ahi zongin, Pasian nangmah nasepna ah picin nading ahi zongin, gelna hawmna ka neih nading khempeuh uh, aw Pasian makaite vaihawm gelnate thupha hong piaksak inla, nangma hoihna le Topa nangma deih bangin ah, aw makaih in lamlakin, aw na minthangsak na tate ka hih na theih nadingun ah zong Kha Siangtho in hong makaih in ci-in na khut sungah apin thu kong ngen lai uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, pawlpi thupha nong pia ka nuam uh hi. Tulaitakin ah, aw Topa, pumpi zawngkhalin om na tanu Vung mahmah zong ka phawk uh hi. Pasian nangmah in ah a hih khaknate, aw Topa nangmah na thei hi. Topa nangmah in ah siavuan siamahte tungtawnin, aw a kikepna zatui zahate tungtawnin, nan le tuite tungtawnin thupha hong piaksak inla, ci ngei sa ngei ngah kik a damna hatnate nong piak kik dingin zong hih lai panin ah Topa nangmah kiangah thu kong ngetsak uh hi. Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa Pasian, aw buhkhuh veinate, naptolnate a kipanin, aw ngaplohna a tuamtuam a nei na tate khempeuh zong Topa nangmah liamma in kote damna hi ci-in Lai Siangtho sungah Isaiah in a gen mah bangin, tuni in tua thupha na tate mimal kim tungah hong tungsak inla, nangmah tungah lungdam koh theihna tawh na min hong phat theihsak ngiat ta in. Aw ka Pasian, tua mah bangin ah, aw lungsim, aw kha thanem a omte, Topa Pasian thu kong ngetsak uh hi. Pasian, nangmah itna sungah tha dimtakin om ahihnate, aw Topa nangmah sungah zungthuk kha in, Topa hong kiphungvuh theih nading le hong kilam theih nadingin Pasian nangman thupha hong piaksak inla, a kilamnate, aw Topa nangmah itna sungah kilam ngiat henla, aw Topa nong itnate phawk in, Topa Pasian nangmah mitsuan a kalsuan a sepna bawlna khempeuh Topa nangmah minthan nadingin tuni in ah Topa thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Nangmah nong itna le nong kepnate hangin ah, aw Pasian, ka u ka nau ka sanggamte uh zong nong cing nong kepsak a ka nuam uh hi. A diakdiakin ah Kawlgam lamah tulaitakin ah kumpi Topa galkapte in ah sutin, Topa kumpi tut tokhum aanate sutin omnate hangin ah gamsung buai in, mipi le galkapte kilang nei in, aw Topa Pasian, tulaitakin ah haksatna gentheihna tampi tak om a, ahi zongin Topa nangmah hehpihna hangin ka u ka nau ka sanggamte uh nangman nong cin nong kepsaknate lungdam kong ko uh a, a sawt lo in ah zong Topa kumpi hoih kumpi phate, aw nong piak dingin ah zong na hehpihna kong ngen uh hi. Pasian, bangtan vei hih haksatnate om ding cih koten ka thei kei uh a, ahi zongin Topa Pasian nang na khempeuh na thei a, nang theih loh a piang khat beek om lo ahih manin, tuni in Topa nangmah sungah a kinga zo ngiat dingin na tate thupha hong pia inla, nangmah sungah, aw Topa, lungdamna, lungnopna om ahih lam Topa hong phawksak ta in. David kumpipa in, keima hukna koi lam pan hong pai diam ci-in ah mual tung lam ka dak a, Pasian nangmah kiang pan pai hi cihna thu. Aw, a pulak mah bangin mimal kim in Topa nangmah kiang pana hong pai huhna bekin kote huhna taktak ahi a, Pasian nangmah a lamen zo dingin na tate, aw Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Topa kimat kihenna thuakte, sanna vuakna thuakte a kipanin Pasian galtai a om khempeuhte zong, aw anduh gilkial a omte, cimawh dongtuakte khempeuh zong Pasian thu kong ngetsak uh hi. Pasian na hehpihna na tate tungah hong piaksak inla, na hoihna na tate tungah, aw, hong kilangsak ngiat ta in. A huh a panpih ding a hunhun in ah Topa na tate hong piaksak inla, aw Topa nangmah kiangah lametna a dim omnate tuni-in ah, aw Topa Pasian phawkin nangmah tungah lungdam a ko zo dingin ah thupha hong hisak ta in. Ka Pasian nuam ung ei. Tua kawmkal ah Topa Pasian na gam le na lei a ding na mapang a kote pawlpi tang dingin ah, aw, a dingkhia U Seng Win le Daw I Taungte a kipanin missionary a kuan khempeuhte zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah na tate hong makaihsak inla, hong kalsuanpih ngiat dingin tuni-in na khut sungah kong ap uh hi. Pasian hih hun sia sungah na lungdamna thu mi tampi takten mu-in, za-in, umin, nangmah minthanna kilah nadingin tuni-in ah thu kong ngetsak uh hi. A sem a bawl na tate i khut le khete, muk le kamte, aw kalsuanna khempeuh thupha hong piaksak a na minthanna hong kilangsak ngiat ta in. Ka Pasian nuam ung ei, lungdam ung ei. Topa nangmah hehpihna hangin ah, aw, tu-in ah April kha sung hong tungsak a, mai nipi ciangin ah Palm Sunday ci-in Topa leitungah nong pai lai-in Jerusalem gualzawhna tawh na lutnate phawkna tawh biakpiakna nei dingte, a kalkik ciangin ah zong Topa kote mawhna tang dingin ah nangmah nong thuaknate phawkna tawh biakpiaknate zang ding ka hi uh a, aw Pasian hih hunte khempeuh sungah zong ka sim uh na kammalte tungtawnin ahi zongin ka zak ding uh na nasemte tung panin ah, aw Topa thu manpha la manphate hangin mimal kim a dingin nangmah tawh kinai zawkna le nangmah sungah ka kilamna uh hong suaksak ding Topa na khut sungah kong ap uh hi. Kha Siangtho in na hong sem inla, aw ka lungsimte khempeuh nangman uk inla, nangmah minthan nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Topa Jesu Khazih min suangin thuteng ngenin na khut ah thakin ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei leh. Dena la i sak ding cih pen tun sa pah ni ei leh. Hong hong ziazia inla, a makai ding ei, hoihoi hong pai inla, Mangpi lem dia. Lem lel mate. Ok, mai tawh. Ken a bass hong san in a paisuak hong sakpih ding khat. A mai pan a makaih ding ka cihna maw. Volunteer cian lia lia ne, na ngap ia. Ngap lo maw. A ngah deuh, Tuang. A paisuak. Tuang Pu, na ngah ni teh. Tua singlamteh pen maw. En, ken a bass hong sakpih ding. Dena pen maw. A dang, i vek a bel sa ding maw. Hia, ka cih ciang a na khat, makai deuh ding, i kina khatna hi. Mangpi na then a maw. En, tua dena, aw tuamtuam bel, zui nawn lo dena, i vek a bel sa suak suak ding maw. En, a verse teng dong sa suak dena. I vek na din sana Topa min phatna nei khawm ni leh. Singlamteh kiangah omna Calvary mual tungah nuamna hong pia ciktu in mite a ding luang ta. Singlamteh, singlamteh, ka kipsak theihna hi. Vantung khua ka tun ciangin a nuam ka ngah kei leh i vekin a tu kik ni. Tuni i Rom a lian 13 sung hi ding a, nungkal sungin ah sim tek dingin ah lamen hang e maw. Ina, na gam hong piang ta hen, tukum i thubulphuhna hi a, tua pen 11na hong hi ta ding hi. Topa gam phut nading, ahih kei leh Topa gam kilam nading, Topa gam kip nadingin bang thupi hiam cih Rom a lian 13 sungah a neu 8na ah tuni bulphuh dingin ah gel hang e. I vekin ah simkhawm dingin ah hong zawn nuam ing e maw. Pasian gam kipna ci-in ah a thulu ka koih a, i vekin ah i muh leh simkhawm ni. Khat, nih, thum. Khat le khat ki-it ding cih loh buang kuamah tungah leiba nei kei un. Midang a itte in thukham deihna teng a zui khin ahi hi. Paul in bang hangin ah hih a lian 13 sungah itna lo buang leiba dang na nei kei un ci-in ah gen hiam cih ka ngaihsun a, mihing leiba tawh a kipelh zo kuamah om lo ahi ve. Mihau pente zong leiba mah a kinei hi-in ah. Tua manin ah leiba ci leng mi kimin tel baih, thei baih. Ei miten bel pawlkhat ciamnihna in ah, ka leiba pen ken hong maisak ing e ci mawk maw. Ei leiba pen mi tungah i piak ding pen ei maisak thei hi lo in ah, i batte in ah hong maisak leh bek a kingah ahi ve. Tua pen nidang in ah ciamnuih hatte in ah, e lawm, lunghimawh peuh ka leiba ken hong maisak khin ing ci mawk maw ken ah. Ka leiba maw, na leiba hi lo maw. Ei leiba pen ei maisak thei hi lo in ah, ei leiba pen hong maisak ding khat om hi a, leiba nei i cih tak ciangin ah i loh ding khat om hi cih hong phawksak a. Tua manin ah hiah kuamah tungah leiba nei kei un ci. Mi tungah leiba cih man leitawi cihna hi ve, itna. Tua manin ah hih leiba, itna leiba pen khat veivei poi mahmah ahi ve. Kawlte in ah movie khawng na et kha uh leh zong thei ni nam taw. Jesu ten ba de a cih khat pen pen lungdam, lungdam kohna hi ve. Lungdam sam ing e cih khat peuhpeuh in ah, na khat peuhpeuh hong vaihawm taktak ciang a, a diakdiak in ah America hong tun tak ciangin, zani zong hiah Tuang tawh kiho in ah, ua lawmte khat in ah, Malaysia zong a sia hi in ah, hih lamah hong tun tak ciang a zong amah tawh kizom kha in ah, pawlpi khawng ah na khat in ah, a pawlpi pen ki-ap a pai ciang a, a tua siapa i hehpihna tawh a na khat na teng pen a na muh khat hong suak in ah, tua leibapi khat pen ama ding a van kikpi khat suak thei. Tua manin ah hiah Paul i gen nop leiba le ei i neih leiba bel hong kikhai, hong kibang kei in cin. Tua manin ah itna i khahkhiat tak ciangin ah mi leiba, mi puak van gik a suah loh ding pen nakpi tak thupi hi cih pen hih lai-ah hong phawksak nuam hi. Ka cih nopna bang hiam cih leh, itna mi kiangah na leitawi leh lametna tawh leitawi lo ding. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in eite itna hong piak pen a leiba hong pia hi lo in ah, a khong a hong pia, freely ci ngiat ahih ciang a, tua i muh theih ding a Paul in ah hih lai-ah leiba thu a na gen ahi. I leibat pen itna hisak in ci-in ah hih lai-ah a na gen pen, itna ahih leh itna tawh thuk kik ding cihna a nihna ahi a. Tua ciangin ah itna leiba, tena i cihte bel kanna khat suak ta maw. Gentehna bangin ah, lungdam kohna khat nei dingin ah, tua lungdam kohna ah hong lungdampihte pen sayin tawh kiciamteh kei in ah, amau lungdam kohna neih ciang en kik in ah tua leiba tawh thoh kik ahi ve, tua mihingte zia ahi ve tua pen. Tua ciangin ah haksatna i tuah tak ciang zong hong siatvatnate en kik in ah, amau siatna tuak ciang ah tua tawh thoh kik cih khawng zong, tua pen leitung i leiba kithukna hi in ah. Ahi zongin ah Rom a lian 13 sungah Paul gen nop leiba pen hih leitung mite i a kithuk leibate pawl hi lo in, Pasian in hong piak, a khonga hong piak leiba pen en zong mite kiangah a khong mah a i thuk kik ding a deihna hi cih zong hih lai-ah hong phawksak nuam hi. Tua manin ah Pasian gam kip nading, Pasian gam bel hong piang vat thei ahi ve. Ka laisai lungdam lua in ah, ka laisai ci-in ah tha ngah lua in, khat veivei i sum ip sungah om teng khempeuh zong a kipiak, i kipiakkhiat zong hong om ve. A yang a, a zingciang thai ciangah a laisai bang a le cih khat zong i lungsim ah om in ah, tua bangah om theihna pen a bang hiam cih leh, Pasian gam bel om mah in a yang a hong kipsak zo lo. A hang pen nang bang hiam cih tak ciangah, itna bulphuh a Pasian gam i phuh kei leh kip lo hi cih pen hih lai-ah Paul in hong hilh hi. Tua manin ah Pasian gam kip nading, i sungah Pasian gam kip nading itna tawh i thuah kul ngiat hi. Itna. Tua manin ah Paul in ah itna thu a genna tampi tak om in ah, aman bang bulphuh hiam cih leh, Jesu Khazih in ah Pasian hong piak itna, tua a muhna thu hih lai-ah Paul in a na gen ahi. Tua Pasian hong piak itna hang bekin ah na khempeuh a kizo hi a. Dena a lian, a neu 8na hi in ah, tua neu 10na bang gen hiam cih leh, midangte a it mi peuhmah in amaute tungah siatna bawl het lo ahih manin, itna i neih ciangin thukham buppi a zui khinta i hi hi. Itna nei ciangin ah mi siat nading ngaihsut a leh itna man lo cihna hi pah. Tua manin ah Paul in ah mi it na hih leh a siat nading bawl ngei lo ahih manin, tua itna in ah thukham cinna, thukham zuihzawhna hong suaksak hi ci te na hi ve. A banah en le hang. Pasian itna hangin ah bang hong piang hiam cih leh, Rom a lian 13 a neu 1na ah Paul in a na gen pen, a kuamah peuh in hong ukte thu na mang ciat un. Bang hang hiam cih leh, Pasian thukimpih loin kuamah in ukna thu nei lo hi. Ukna thu nei, thu nei i cih mite pen Pasian koih mite hi, ci-in ah Paul in thupatna a neih pen. Hih lai-ah a bulpi pen bang hiam cih leh, Pasian in ukna aana a neite koih a, tua thu man ding cih pen hih lai-ah thupatna na nei a, tuate pen itna nei kei leh a kimang thei lo hi ve. Tua ahih manin ah dena a laihawl a, a neu 8na om Paul in a gen nop a bulpi pen i mat masak pen tua hang hi ve. Thumanna cih pen Pasian itna lo tawh kimang zo het lo. Thumanna cih pen thunial lohna pen thumanna hi lo. I theih dingah zong hong kigen in ah, nial lo ahih ciangin ah a mang i sak leh a mang hi lo. A nial lote a mang khin na hi lo a, a gen bangah i zuih kei a leh tua pen a mang lo sungah a kihel. Thu hong kihilh in ah gen kik lo, Kawlte in ah piam na pio na ma thong a ci om se ve. Tuate pawl maw, gen kik lo, thuk kik lo, dawng se lo in ah, a yang ta tuan lo cih pen thumang hi tuan lo. Tua manin ah thumanna thumang ding cih pen dena i gen, Pasian itna om tak ciangin ah, aw hi mah ve e ci-a kitaksang thei in kizui pan hi ve aw. Tua manin ah i man theih lohna i cih pen a taktak Pasian itna hang a a piang hi cih pen hih lai-ah Paul in teci a pang ahi ve. Pasian itna in ah tua lungsim hong tuam tak cianga thu pen aw hi mah e ci-a taksang thei in thu mang in zui. Tua manin ah Manglai sungah bel not to be hearer, a za bek hi lo ding ah, listener ci, a zui ngiat. Listen le hearer kibang lo ahi ve. A Mangkam a gen ni ci leng maw, ei pau bel a za a za hi pah in ah, a ngai ngai tuang mah hi lel in ah, a yang i gen nop pen bel Zakna panin ah taksanna, kalsuan khiatna cihna hi ve, listen cih pen. Tua manin ah hiah thumang hiah Paul in a gen nop ciangin, a gen nopna thumang cih ciangin ah a cih bangbangin a zui. Bang hiam cih tak ciangin ah tua lai, tua hun laitak pen Roman galkapte, Roman kumpite, sisoya cih pen tua hun pek a om khin ta hi ve. Ei Kawlgam khawng a tua i na khat pan i cih pen a maina hi pan maw. Tua pen tua hun pek a om in ah tuate a kikawpi toto hi in ah. In tua hi ciangin a baih het lo. A tua pen thu um mite a thuak la mahmah hi ve. Ka laisa hi galkapte bang ci ding. E tuna zong i sanggamten en bel hi gal, a gal pan a i zak bek hi in ah. In tua tapi a ei a ding na lo ci in ah. A sungah thuakte a ding a baih vet lo ding. Tua hi manin ah pawlkhat thauvi thautang tawh ding zong om mai. In ah thuman nading pen haksa mahmah. In tun hiah Roman galkapte, Roman gam ukna nuai a ciangin bangmah in ta leh amau i rule om bangin ah zui phot un. Bang phawksak hiam cih tak ciangin nunga i pandemic lai-a kikhop theih loh ding khawng hong pianna cih khawng, muktuam ding cih khawng maw. In tuate tawh hong kibang pian ahi ve. In tua hi manin ah tua kumpite thuman ding zong a thupi mah hi. Bang hiam cih leh dena i simna sungah Pasian in thukim kei kei leh a ngah lo ding hi mawk ahih ciangin ah tuate zong mang veve ding in ah Pasian lampi zuihkhialh nading, lampial nading ahih kei nak leh tua ciangciang pen i man ding hi pah lel. Tua hi manin ah a sungah sim susu le hang Pasian in ah hih thuman nading a na genna pen Pasian zia tawh a kipelh nading ahih kei nak leh zuih ding hi cih pen kimu thei hi. Tua manin ah hih lai-ah thuman nading cih pen Pasian i koih ahihna hanga aw hi mah ve i cih theih ding pen nakpi tak thupi hi cih pulak nuam ing ei. Politics lamin a gen ni ci leng themkhat tu laitak pen i pu pen pawlkhat in deih lo ci ni maw, a tamzaw in. In America te i pupipa pen deih lo. A yang a amah pu hi mawk ahih ciangin amah thuthu a kim ut kei leh zong i zuih kul hi photphot ahi ve. Amah a pu dinmunah ding hi mawk ahih ciangin, makaipi dinmunah ciang ei aw hi mah ei ci-a zuih dinah. A yang a tam cin ta ciang a khat ei hong kilaihto kik ding dan. Tua manin ah a hun zui-a pawlpi sungah zong tua dan mah in ah makai a kikoihte, sepna bawlnate ah, geelnate ah, aw hi ci, hi ci ci-a i kalsuannate ah khat le khat thu kiman ding pen hiah Paul in a na genna thu. Tua ahih manin ah dena tua thumanna cihte pen itna tungtawnin hong pai ahi a, dena 8 le 10 hong hal in ah a kuana ah bang gen hiam cih tak ciangin ah thukham sungah nu le pa mawhna bawl kei in, mi that kei in, guta kei in, hazatna lungsim nei kei in cihnate le a dang khempeuhte pen nang na ki-it bangin na vengte na it in cihna thu in huam khin mang hi. Hih lai-ah Paul in thukham mihingte zuih ding bangzah hi ta? Thukham 10 sungah mihingte zuih ding pen nam bangzah om ahi ta? Nam guk om ahi ve. Lina pan a kipan lian maw? Khatna pen nang lo ngal pasian dang na nei kei in. Kei lo ngal maw? Nang lo ngal ka cih ciangin ah a Pasian in ah a gen ding, a gen hi hang in ah kei lo ngal pasian dang nei kei in. Milim suanglim bawl in ah tua kum mai-ah kun ken. A thumna ah keima min zangkhai ngaihsut in, zang kei in, zangkhai bawl ken. A lina ah Sabbath ni siangtho sak in. Tua teng pen Pasian le mihing, Pasian tungah mihingte bawl ding hi in ah. Hih lai-ah a gukna pan in ah, a gukna bel nu le pa zahtak in a cihna tawh kipan in ah, tua bel kanna khat suak lai uh maw, i nu i pate tungah i bawl ding hi in ah. A dang nga teng ahi ve hiah. Nu le pa mawhna bawl ken, mi zi lunggulh ken a cihna hi pah maw. Mi that kei in, mi na gu ken, tua ciangin hazatna lungsim nei ken, a man lote ci pang ken a cihte, hih sungah a dang khempeuh cih pen Israel-te tungah Pasian piakna khempeuh pen hiah Paul in ah nang na ki-it bangin na vengte na it in. Paul in koi pan a taw idea tua laimal. Tua na vengte na it in cih pen Paul in a phuah tawm hi lo. Hih pen hiah en le hang Leviticus pen bang ai ta, Siampi Laibu. Siampi Laibu lian 19 a neu 18na ah. Siampi Laibu cih pen Pasian in ah Lai Siangtho lui sungah bu nga sungah kihel ahi ve. Tua sungah a na piaksa ahi ve. Deuteronomy cih pen thuhilhkikna ahi ve. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 5na sungah na en kik le uh cin, na vengte na it un cih pen hih lai-ah na na at in ah, bangci at hiam cih leh, note in nomau mipihte tungah phu la loin amau na lungsim neih kei ding uh a, amau tungah lungsim neih cih pen, dena i gen leiba dan ah maw, a pan tuang uh cih pen tua ci ding ci-a ciaptehna ahi ve, lungsim neihna. Nomau ki-it uh bangin na vengte uh na it ding uh hi. Kei pen Topa ka hi ci-in ah Pasian in ah a nasemte tungtawn in ah zuih ding a na piak ahi ve. Tua manin ah Topa Jesu leitungah hong pai tak ciangin ah thukham a thak khat zong phuang tawm lo a, Pasian i piaksa thukhamte Israel-te in ah a zuih lohte, khat lam panin a gen ding ci leng, Israel-te in ah thupi a sak teng uh leh thupi lo ci-a a koih khialh khak uh ci ni. Hih na vengte na it un cih khong pen amau a ding a ngaihsut ciangah, aw, i vengte a hoih leh it ve ni, a hoih kei leh it kei ni cih khong a ngaihsun hi uh hi ahi ve. A hiang Pasian piak pen tua na hi lo in, Pasian itna banga it theih ding pen, itna lah ding pen hih lai-ah a na genna. Topa Jesu in zong na na gen. Koi takah kimu thei hiam cih leh Luka a lian 10, a neu 37na hi a, 27na ah, hih lai-ah en leng, Paul in ah, Luka in ah a na ciaptehna, thukham hilhsiate in ah Topa Jesu kiangah hong pai in ah, tua leh nang Pasian thu tel mahmah na hih leh thukham lakah bang lian pen hiam ci-a dong hi. Mun khat ah maw, tua ciangin ah khat leuleu in ah, Lai Siangtho siamte khat mah in ah pai leuleu in ah, nuntak tawntungna ka ngah theih nadingin ah bangci ding hiam ci-a Topa Jesu kiangah dotna ahi ve hih. Dotna, a dawnna lian tawh kisai a. A hiang ah Luka sungah thukham siampa khat in ah Topa Jesu kiangah thukham lakah bang lian pen hiam ci-a a dot tak ciangin ah, nang thukham hilhsia hi lo ni hiam, bang hang kei hong dong ni hiam, nang thei lo ni hiam ci-a a dot tak ciangin ah, ken bel thei e, tua leh bang hiam ci-a Topa Jesu hong gen tak ciangin ah, na Topa na Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na hatna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it inla, nangmah na ki-it bangin na vengte na it in ci-in kigelh hi, ci-in a dawng hi. Israel-te in a thei lo hi peuhmah lo hi ve. Thukham a hilhte in thei lua, nei lua. A hiang ah amau Topa deih banga, Topa muhna ah zui lo ahih mana, tua a zuih theih nadinga Topa Jesu in ah a na hilh kikna hi ve. Dena i simsa mah bangin ah, Siampi Laibu lian 19 a neu 18na zong hih thu om. Tuate Thuhilhkikna a lian 6 a neu 5na zong hih thu a na omsa hi ve. Tua manin ah ute naute, Pasian hong piak itna tawh Pasian i it kik ding a, tua mah bangin ah i vengte i cih, i vengte cih ciangin ah, ko bang ka vengte uh tawh kiho ngei lo. Ka khang a pa bang bel khatvei kiho sunsun pen ka singphukna lam uh a kiheh. Ka heh uh a lam a singphuk keu ciang a, aman bel bangmah hong ci lo sa mah masa. A hiang a, a inn nei nu in ah a na khat tak ciang a, amah a inn nei nu pen amah i girlfriend dan hi tuak ahih ciang a, hong heh pau ko. Bang hiam na khat gawp na hiam, hih kei theih lo bang nia, hih lam ah hong hih na hiam ci a. Hih pen a khuang sungah en leng kei lam neh zaw ve aw. In ka ut leh phuk ning, ka ut kei leh zong a koih ning ci a ka gen leh, ka inn kongpa uh Vietnam te hiam maw khat in ah hong en in ah, aman zong hong en in ah, tua tak ciang a bang thu bang la hiam ci a hong dong in ah, a tua tak ciang a tua dan hi ven hih singkung ci a, a tua nang a lam ah om, nang na ut leh na phuk ding, amah tawh kisai lai zang kei ci leh, kei lam ah hong pang ahih ciang a ka vengpa bangin a pa na a kheh lua, paikhia, paikhia, nang tawh bangmah kisai lo, paikhia ci a hawlkhia kei in. In tua tungtang in a bel, sing vai tawh, ken bel amah lamte phuksak bel lo in. Aman bel, "It look ugly," hong ci ahih ciang a, "Never mind," ka ci ziau lo. Nang hoih ding kisam zaw hi ci zaw maw. Aman bel sing pen et teng a, a tungtawng, ung tawng wan, pakhai tawh ka phuk uh hi ahih ciang a. En ko sing hoih ding a phuk hi lo, sing phuk limlim bel a hoih ding a kiphuk kuamah om lo maw tawh, a tamzaw. En, A hoih ding a bel a zepna a tuamtuam om in cin. In ko bel nisa deih gawm pian le na khat teng tawh. In vengte it ding cih khong, i America ah i vengte i kimuh khak loh pen tam mahmah hi lai ei ciang a maw. In i gen nopna hi lai a vengte cih pen tun na gei ah a tu teng pen na vengte hi pah le lai ve. I neu lai a, neu lai ci leng pawlkhat in thei khol ken cin. Na vengte na it hiam cih kidotna om ngei ai na. Tutna kituh e. It ci le pen ei taikhiat lo phamawh dan ahi ve. It kei, it kei ci le tuate gel taikhiat kul e, tua tutna kituh maw taw. Tua ciang amau pen tutna kituh a tai kawikawi dan a. Vengte it cih pen ei pusuahkhiat ding cihna tawh hong kibang veve hi na. Tua manin a hi lai ah. Dena Rom sungah Paul in a na gen. Tua thukham zuihna teng khempeuh pen na vengte na it in cihna tawh huam khin hi. Den ciang gen lai ni na, a sau zaw deuh in a. Tua manin a, a neu 12na ah bang gen hiam cih tak ciangin a, tua dan a i it theih lohnate pen khuamial sungah gamtatna bang hi a, i it theihnate, itna i lah theihnate pen khuavak sungah nuntakna hi ci-in a Paul in na gen. A lian 13 a neu 12na en leng, zan khuamial bei dek ta a, sun khuavak hong tung dek ta hi. Khuamial sungah gamtatnate khawlin khuavak sungah na zatte zam ta ni. Zam ta ni maw, zam ta ni maw. Zam. Cia, ban lak ding cihna hi. I tel ding thupi mate. Khat veve i nuih nading zong hoih veve lel kawikawi maw. Hih lai-ah a gen nopna bang hiam cih teh, khuamial hun bei dektak, khuamial sungah bangci gamtat i hi a. Khuamial cih pen a tamzaw ihmuh thu nai ve na. Nektai tabulh lin na, a ihmuh pen bel misite bek ahi ve. A site a kisial ciangin nektai khong thuah a kia. Nang nektai tawh na lup le bel, tua bel satai het lo dia ve. I lup ciang bangci a tamzaw. I puan teng suah, i nipi puan khong ahi zong, nasep puante ahi zong suah in a, a zang theithei. A tua dan a kilum in a. Nidang a kua i a khat in a, cidamna tawh kisai gen in a, ko kikum kha e. Zan khong i lup ciang maw, puan khong silh vet lo ding a hi cia, siangtho taka lum leng pen, i ci i sa hoih zaw hi ci e ve. Kua teng in zang hiam bel thei khang maw. Puan khong silh, numeite bang bel, a awm gakte uh pen, kigak tentan leh maw, tuate khong relax lo, cidam cinatna lamah piang thei ciang a. Tua khong hi cia, bang a ia, thui a liba kigen in a. Zan i mut tak ciang a pen, a taktak pen, relax taka i tawlngak ding hi na. In, hi a gen nopna, khuamial sung cih ciangin a, khuamial sungah sepna nate pen, hi a gen nopna, khuamial i cih limlim pen, dawimangpa vai tawh a na gen hi a. Tua nga Kawlte na mawngkhu lo ngan kici a. Tua pen a gen nopna khuamial sungah nasem ci a kigen. Bang hang cih tak ciangin a khuavak ahi thumanna le cihtakna sungah a kisem lo khempeuh pen khuamial ah sem cihna hi ve, hi a gen nopna. Tua manin a khat lam panin a gen ni ci leng, tua dawimangpa ukna hunte hong bei ding hi ta a, khuavak hun cih pen Topa ukna hun hong nai ta hi cihna hi ve. Tua manin a ute naute, tuni-in a Topa uk ding hun hong neh mahmah ta hi. Tun a kigen gente mah hi, Russia te, hi Ukraine te vai a kipan a kigen ciang, galpi thumna piang ding a, leitung bei ding zah dong ding a dong a kigen gen dong om in a. In, tua bel a ut tengin gen hen la, a piang nuam teng piang hen hi photphot e. Ei cih theih khat om lo, bang hang cih leh Topa Jesu in, kei kong pai hun ding pen ken dong thei lo, amah a pai ding pen pan dong thei lo, ei ciang a ei theih ding cih pen bel hi thei vet lo. In, tua bel kanna khat cin in a. Hih lai-ah Paul in a, ute naute, bangmah in teh leh, khuamial hun ding, khuamial hun pen hong bei dekdek ta ahih manin a, khuavak ding nai mahmah ta ahih manin a, khuavak gamtatna gamtat dingin a, khuavak nate zam in a, zam in a, kei a, zam. Tel hang maw. Khuavak nate man un la, ci ni. In tuate tawh nasep kipan ni, a ci a, tha a hong pia hi ve leh. Tua manin a khuavak nuntakna cih pen, sun khuavak sunga a om mite bangin a kilawmin gamta ni, cih ciangin a, khuamial sunga gamtate pen kilawm lo a gamta cih pen kilang ahi ve. Dena i gen mah bangin ah thuman lohna tawh sepna bawlnate pen mawngkho kici-in ah khuamial sungah nasepna in kigen a. Hih lai-ah a nuai-ah gualnopna le zukhamna, mawhna le thangtatna, kitotna le kihazatnate in i hun beisak kei ni. Dena i khuamialna sungah nasepnate cih pen hih a Paul in telgenna hong nei in ah, a neu 13na ah a beisa hun ah, aw, tuate, tuate ci-a kitot kiselna a tuamtuam bangmah a kimang lo dingte i ci koih ding. Mawhna le thangtatna, mawhna a tuamtuam, tuate gualnopna, hih a tungah en to leng zukhamna cih khawng in, tuate khawng zat loh ding hih a Paul in na na gen hi. Tua manin ah a zawm ah bang gen hiam cih leh, tuate kidal nadingin ah bang kisam hiam cih leh, Topa Jesu Khazih hong piak galhiamte zang unla, na pumpi uh deihna bangin gamtat nading hun omsak nawn kei un. Dena khuamial sungah zat i cihte pen pumpi deihnate cihna hih lai-ah zong kilang ahi ve. Ci le sa deihna maw, a tua duh veng aw cih khat. Gentehna ei kiang bangah om ngei, om, tu laitak bangah om nai lo pen chinmawng hi pian ahi ciangah maw, chinmawng tui duh si nge cih khawng tu laitakah om nai lo pen. Amah tuate ci le sa deihna ahi ve. A khat peuhpeuh a thuk duh ei le tampi a suk gen la dawn le a thuk mah hi ven maw. A hiangah tua pen pawlkhat bangin a limna kibang kei aw ci teitei cih khawng ahi ciangah maw. Tua pen ci le sa lunggulhna pen cikmah hun in ah a ki fill up zo ding hi lo, a kicingsak zo ding hi lo. A tua ahih leh tua khat khit ciang khat a hong pai toto ding hi na. Tua manin ah hih ah Paul in a na gen nopna ah khuavak nuntakna i cih pen tua ci le sa nuntaknate nusiatna hi a, tuate nusiat theih nadingin ah Jesu Khazih hong piak galhiamte zangin ah tuate nusiat ding a na genna ahi. Tua leh Jesu Khazih galhiam bang ahi ta? Jesu Khazih in bang, galdona bang hong zang ei a? Maikal ah gualzawhna tawh Jerusalem lut ding ta maw? Tua khit ciang bang? Gualzawhna tawh thawhkikna ahi ve, a nipi kik pen. Ahi na, tua ma deuh ah bang? Good Friday i cihcih pen ei a dingah good in ama dingah bel bad ahi ve, taktak a ngaihsun leng maw? Topa Jesu eite a dingah hong si pen eite a dingah lungdamna lian mahmah, ahi hang amah a dingah pen, a si ding pa a dingah ngaihsun leng, no. Misi nungah zong pai zel in ah, tutung ka pai leh zong Portland ah ten ah, siapa tutung a nong paina bel thu hoih hi hong ci in ah. Ka lai, a nungahte zong hoih si bang, amah vantung a pai hi ven nang hoih sa lo maw ka ci leh, amau a ngaihsutna tuam khat hi in ah. A site bel a taktak a bel a ki-ut kuamah om lo hi ve, si nuam kuamah om lo. In a si masa puan tuamtang a hampha hi ci nong in ah, ei si ding hi leh a ut ding khat zong, khat tapa zong om lo ding hi nong ahi ve. Cihnopna ah bang hiam cih tak ciangin ah, sih ding cih pen den a i gen bangin ah, a taktak in ah a ut kuamah om lo. Ahi hang ah i tuah loh a phamawh ding thu hi a. Ahi hang thu um mite ahi nak leh pen Topa tawh kimuh nading ahih manin ah, tua pen thu hoih hi veve. Na khat peuhpeuh pen a hoih lamah i san theih leh a hoih hi pah lel a. Ok, hih lai-ah Topa Jesu hong sih ding hong pai hi ve. Amah i galvan pen tua hi ve. Piakkhiatna hi ve. Amah i pumpi hong piakhia. Galvan itna hong lak ahi ve. Tua hi ve i galvan lian pen ding pen. Tua hang a Paul in ah, itna lo bang lei na basak kei un, kibasak kei un. Mi tungah zong itna lo bang leiba na la ken, a cih pen Jesu Khazih in ah tua itna galhiam a zang ahih manin ah, tua itna hangin ah khuavak nuntakna eite hong tunpih ahi ve leh. Tua hi kei leh eite khuamial sungah a bucip ding, a suakta ding khat tapa zong om lo ding hi a. Jesu Khazih galhiam hi. Itna hong lakkhiatna, hong it ding e cih mawkmawk hi lo in ah, a nuntakna hong pia a, singlamteh tungah kithatna thuang. Tua manin a den ciang i nek ding hi a. Amah sa le amah si ahi ve, i phawk ding a nek ding cih pen. Topa Jesu in a vaikhak, ka sa ne un, ka si dawn un. Tua manin ah i theologian pawlkhatte in ah, Khengval a ngaihsun in ah, ka lai Christian te missionary te hi lo maw, misi dawnte hi lo maw ci a kigen ahi ve. Bang hang, Topa Jesu in ka sa ne un, ka si dawn un ci ciangah, a cihnopna leitung ci le sa, sa taktak a va ne ding, a si taktak va dawn ding cihna hi lo in ah, Jesu si le sa pua ngiat ding cih hi a, a ban zomah en le hang. Hi a, Paul in ah Galati lian 3 a neu 27na ah a kician takin na na gen. Hi a, ei pau a bel themkhat na khat in Manglai tawh zong ong a ding in ah, "For all of you who were baptized into Christ have clothed yourself with Christ," ci ngiat ahi ve. Jesu Khazih pen silh ngiat ding puandan ah maw. Tua manin ah Philippi lian 2 sungah en le hang, Jesu Khazih lungsim puakzia nei un cihna zong Paul in a na hilhna zong om veve in, Jesu Khazih i silh a, a lungsim i sungah i koih a, a kibang hi lel. A kibang hi lel. A gen nopna, Jesu Khazih sungah baptize zong hi a kigen lai in, ei lai a bang gen, bang ciam ci leh, Khazih sungah a kiphum note in Khazih pianzia a nei khinta na hi uh hi, ci ngiat ahi ve. Jesu Khazih itna nei i cih pen, Jesu Khazih sungah i phum, i kiphum tak ciangin ah tua itna in hong tuam cip ding cihna hi mawk ahi ve. Jesu Khazih silh i cih zong, Jesu Khazih neih itna i tungah hong kilang ding cihna hi ve. Jesu Khazih lungsim nei cih pen i sungah zong Jesu Khazih lungsim puakzia neih a, ngaihsutna neih ding cihna hi ve. Tua manin ah, dena i gen, Jesu Khazih galvan i zat ding pen Jesu kiang pana hong pai itna ahihna hi a Paul in tel gen hi. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah itna tampi om kha mah inteh. Ahi hangin ah Jesu Khazih itna in galhiam a hoih pen hi a, leitung vannuai-ah dawimangpa zawhna galvan Jesu kiang pekah om hi. Tua itna galvan tuni-in ah en zama, zama ci kik leu lo ni maw, mana i khut zat. Tua manin ah mi khat na heh mahmah le Jesu Khazih itna tawh tumin hi ta hi ve. Nidang a nupa kitawngte khat in ah phelh in ah, na heh mahmah ciangin ah itna tawh nakpi takin a pang nam lecin, a lawmnu ahi zong a, a pasal ahi zong a maw, heh mahmah laitak na lawmnu pai inla, na nak golpi tawh namsuk lecin, ci dan khat a, itna galhiam a tuam ci ni maw tua bel. Tua nangawn nupa kikal sungah ki-itna hong khangsak ahi ve, taktakin a gen ni ci leng. Heh a totna, pangbetna cih khawng, samkaihna cih khawng, khat in hong phuak lah ahi ciangin phuai gawp ahi zongin hih theihna a tuamtuam tawh ci ni maw. In numeite khi bel a tuamtuam om in cian pasalte i thuak lah zong pawlkhat om tuak in maw. In tua galvante zat ding hi lo in ah, hiah Jesu Khazih itna zam a, tua tawh nuntak ding a na genna. Tua manin ah hih lai-ah Paul in ah teltakin a na gen in ah, Khazih sungah a kiphum, baptize cih pen tui sungah cihna hi ve, into the water. A khiatna ah tua pen, a khiatna tua baptize na gen ni ci leng sau tampi tak, a khiatna tampi tak om in cin, tua tampi gen kei ni in ah, hih lai-ah a gen nop pen Jesu sungah ei zong a kiphum ngiat ding cih ngiat ahi ve. Tua manin ah Jesu in hong tuamcip ding cihna hi tengah ei ci pen kidawk nawn lo ding cihna hi ahi ve. Tua manin ah tua Jesu sungah a kiphumte pen bang tawh kibang hiam cih leh puan hong tuam tawh kibang hi. Puan hong tuam tak ciangin ka nungah hih tengah cipawn neihna cih khawng hong dawng nawn lo pah in ah, ka ci a vomna khawng hong dawng nawn lo pah cih khawng. A tua dan a Topa in hong tuam nak leh i hoih lohna khempeuh hong selcip ding cihna hi a, tua in ah Khazih pianzia in hong tuam ding cihna hi cih pen hih lai-ah Paul i a gennopna thu pulak hang hi hang hi. Tua ahih manin ah dena i gen Topa itna galhiam in i neih ding cih pen hih lai-ah Johan lian 13 sungah Topa Jesu in a na genna en kik ding hi hang hi. Topa Jesu in Johan lian 13 a neu 14na ah, note tungah ka hong piak thak thu in, piak thak ci kik ahi ve, hih lai-ah bel maw. Bang ci leh Lai Siangtho sungah om nai lo, amah tungtawn a hong pai ahih manin ah, hiah bang hiam cih leh, note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi. Bangci ki-it ding hiam cih leh, note ka hong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Tua manin dena itna nam tuamtuam om khawm inteh. Lawm le gual ki-itna, nupa ki-itna, tate pate kikal itna tuamtuam om khawm in cin. Ahi zongin hih lai-ah Topa gal hiam a i mat ding itna pen Topa hong it bang tekin ah i ki-it ding thupi hi. Tua manin ah, mopawi kamciamna kibawl tak ciang ken, midangte tawh kibang kei leh zong thei keng in ah, Topan kei hong it bangin nang kong it ding hi ci-a ken kiciamsak ka hi ve. Bang ci ta ciang ah, tua hi kei leh ki-itna kip lo ahi ve. Kip lo. Nu le pate in tate itna ci zong a hoih na ciang khat om in ah khat veivei it luat man ah i sat zong om ahi ciang ah maw. Ka cih ciang tuate pen leitung ci le sa tawh itna. Eng ah, hiah Topa hong it bang tek ah i ki-it ding, tua itna gal hiam ah i neih ding pen hiah Topa in ah thukham thak in ah hong piang ngiat ahi. Tua manin ah ute naute, tuni in ah tua Jesu Khazih gal hiam, Topa kiang pan ah hong pai itna tuni in ah zang a, tua itna gal hiam in kinei a, a kisap leh zong tua itna tawh kidawt ding hi hang e. Tem hi lo maw? Jesu itna tem cih khat bang a hi maw, na khat ding bel in ah. Tua itna tawh kidawt ding pen a nuam lua hi mai. Tua ahih manin ah lawmten thupha kipaih tak ciang a, nang peuhmah Topan hong dawm kei ta hen ci maw, kai ve maw? Hong dawm lo ding cih pen bel nasia tak a hong su ding hi mawk in ah, bang tawh hong su ding hiam cih leh itna tawh hong su ding hi se ve tua pen. Ok, a ban zomah pai ni in ah. Tua hi leh bang piang ni hiam cih leh, tua dena Jesu Khazih itna hangin ah, bangmah in amah hong itna tawh nang hong kikhensak zo het lo ding hi, ci-in ka thei hi. Tua itna i neih nak leh, tua itna tawh na dangdangte in tua itna tawh hong khensak zo nawn lo ding. Topa Jesu hong itna bang i itna i neih nak leh. Tua manin ah Paul i nuntakna en le hang, Jesu Khazih itna ngah ahih manin leitung ci le sa vai khempeuh nusia zo in ah, Pasian adingin ah kipia in, satna vuakna thuak hi, mi cilphihna thuak hi, mi bawlsiatna thuak hi, mi simmawhna thuak hi, a it a lawmte in ah pampaina thuak hi, a mipihte i bawlsiatna thuak hi. Hiah en le hang, simsuak le hang, sihna, nuntakna, vantung mite, vantung vangliatnate, tuhun a nate le a hong tung lai ding nate. Tua pen Rom a lian 8 nunga i simsa hi in ah i theihsa maw? A neu 38na, 39na, leitunga om nate, leinuai-a om nate, Pasian bawlsa nate khat peuhpeuh in i Topa Jesu Khazih hangin Pasian in eite hong itna tawh hong khen zo het lo ding hi. Leitungah maw, mihingte pen i lungsim kikhel mun mahmah hi ve. Tuanga nidanga hiah Thampeng konga sang sia PS a sang Lai Siangtho sang hong sia Kenneth a cih aman gen ngen ah, lusura ga ei phawng in sei piau ne no. Ip sunga sum hong bawk pian hen lai le i lungsim kikhel hi ci ngiat ahi ve. Man hi, ute naute, man hi. America i tun ciang la bangmah i neih lo laitakah lungsim le tun inn le lo khong neih a mawtaw khong i neih tak ciangin ah i lungsim pen themkhat bel kilamdang veve ve. Leitung nate dena Paul in a gen a taktakin ah Jesu Khazih galhiam a nei hi lehang bangzah tan na nei zong na lungsim kilamdan nading khat zong om lo cihna hi ve. Jesu itna, oh, itna mah lian pen hi, Topa nong itna mah lian pen hi. Topa kei lomlom nong it. La i sak ciangah bel Topa kei bang leltak ci nong in ah, la sak kei in ah, khitui khong luang kei in ah, ki-ap kei in ah, a yang a pualam tun ciangah, nang bang a, nang bang nei ni, kei a cih khong, kisak theihna a tuamtuam hong pai ta. Tun ei mite bang sushi, Nunga Portland lam ka pai cianga amau zong sushi lam a zang tam mahmah ta ina. Ka lawmte khat bangin a sushi ka sem ci. E nang, nunga ka hun zah zah lo ni hiam? Busy a cih khiatna thei lo ni hiam ci a. Amau sushi te bel busy deuh a cianga. Busy thei lai, i thei lai a, nunga i gen. Bang ei ta, a busy mahmah te a dinga, kammal hoih mahmah. Being under Satan yoke. Being under Satan yoke cih pen Satan hakkol nuai-ah a tung khin hi gige ve. A busy te maw. Tua manin a biakinn zong tung zo nawn lo. Hi mawk ahi ve. Bang hang? A Satan in, a Satan mang suak, Satan in a hakkol a bulh khin ahih cianga, nakpheh a khau khaih khin ahih cianga. Tua manin a Satan hakkol a kisuan khak loh ding. Tua manin a Topa Jesu in a, hong pai un, ka hakkol zang hi ci ngiat ahi ve. Ute naute, tuni-in a na hakkol a zan kei leh, tua in a Topa itna tawh hong khen zo ding hi. Tua manin a hih lai-ah Paul in a gen, leitung nate, leinuai nate, Pasian hong piak ding, a bawlsa nate, nate khat, leitung nate khat peuhpeuh in Pasian tawh itna tawh hong khensak zo leh pen, nang pen Satan khut nuai-ah om cihna hi ve. Tua in a Pasian itna tawh nang pen kigamla cihna hi ve. Pasian itna sungah om thei lo cihna. Ok. A ban zawh mah pai leng. Dena i simna, Johan lian 13, a neu 34na ah i simsa hi na. Note khat le khat ki-it un. Bangci dan a ki-it ding hiam na cih leh, ken note kong it bangin ki-it un. Tua bang na it uh leh, note khat le khat na ki-it le uh cin, keima nungzuite na hihna uh mi khempeuh in hong thei ding uh hi, a ci hi. Ute naute, tuni-in ah Jesu galvan i zapna in Jesu hong it bangin ah mite khat le khat, eite khat le khat i ki-it nading hi a, tua i ki-itna in bang hong suaksak hiam cih takin ah Jesu nungzui i hih lam hong kilangsak ding hi. Tua manin ah Gandhi in ah England gam ah sang a kah lai-a, Tapidaw-te Lai Siangtho sim lua, a hiang ah kikhop ding a pai leh, a biakinn mai-ah suang, lai suang pen uite le mivomte lut thei lo ding ci-a lai suang a muh tak ciangin, na Lai Siangtho sungah itna na gen uh leh na gamtat uh kituak kei sia ci-a amah kileh vingveng in ah, tua kipan a Tapidaw ka suah nop pen a thu hoih mahmah napi in a mite hoih lo hi ci-in ah, tua pan a amah Tapidaw suak zo lo ci zen ahi ve. A hang pen bang hiam, Jesu nungzui i hihna nisim i nuntakna tawh i kilatsak ding a thupi. Tua i kilat theih nading ah, dena Jesu hong it banga eite khat le khat i ki-it ding cih pen hiah Paul in a na hanthawn hi. Tua leh eite Jesu Khazih it bangin i ki-it hiam cih en suksuk ni hi hang ei. Paul in ah Korintu sungah na na gen. Korintu masa lian 13, a neu 4na pan sim suksuk leng. Ok, sim suksuk ni leh. Khai leh, i vekin a sim khawm ni hi pen. Tua khit ciangin ah question mark pen ei le ei kidong ding maw. Ken a thu a, a thulu ah itna neite ci-in ah ka na koih a. Ok, khat, nih, thum. Itna neite a lungduai in migi hi. Itna neite in hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi. Tua tengah migi hi ci-in ah ken ka na bulsak a. Hazatna lungsim nei lo hi ci-a, hazatna. Tua ciangin ah kisa thei lo hi ci. Hih question i pass zo dia? Kei migi mah i ngei i ci ngam dia? Lungduaina lungsim i nei hia? I neih nai kei leh itna nei nai lo cihna hi maw, kei ve taktakin maw. Tua manin itna neite pen a lungduai ding, migi ding hi photphot. Kei bang a migi mahmah hi ta kai ve. Ka migit zawh sawt peuhmah ci ni, nidang lungsim ahih leh bel ka kam pai ma, ka khut, ka khe leng e, tua takpi e. Ka naute bang bel kei sanga minthang zaw lai maw, pangpi veng ah lawmte tawh kigen leng, kei min tawh kigen leng kithei lo na, ka nau tum pen pa pen puli hi na, a gilo a minthang ahih cianga puli u hing ci leh amau pen hong lau pian kik zen. Lau kei, lau kei, kei tua bang hi lo hi ci a. Pasian nasem ing ka cih leh um lo hi lai ve. Taktak maw ka kici lai. Leitung ci le sa tawh ka laisai genna vet om lo. Gitlohna cih pen Kawlten မိုက်တယ်ဆိုတာ လွယ်ပါတယ် a ci hi lianin maw, a hi takpi ahi aw. Mi git ding haksa bekin maw, gitloh ding pen a awl citak a awl. Thu zuih loh ding cih khong a awl luai, a zuih ding pen a haksa hi maw. Tua a haksatna pen bang hang cih leh, dena i gen, Jesu Khazih i gal hiam, amah i van i zapkhak ngei masiah pen tua pen a kizo peuhmah lo. Tua manin ah hih lai-ah migitna cih pen, aw, Topan kei hong it ve ci-a i phawk tak ciangin a kigi zo pan ahi ve, ute naute. Hazatna lungsim a kideih lua mihing maw, kideih lua. Inn a hoihpi nei le ka lai se. I et bek nangawn hazatna hi ta hi ve. Tua hang a Topa Jesu in ah mi na deihgawh ken. Ahih kei leh mi na deihgawhna tawh na et leh nang a guk hi ni teh a kici liang. Tua hi ciangin ah hazatna lungsim mihingte nei lua. Ahi zongin ah Jesu Khazih itna lungsim i neih leh tuate pen a kizo hi ve aw. Kisaktheihna, kisaktheihna pen ka dena i gen banga ei phawng in seih teu ne cih dan hi pah lel. Mihing khempeuh hi lel. Sum i neih i bank khawngah a teng 10 bangin nei ding hi leng bel, i aw lawmten bel inn lamah ten aw un hi ci se na mah tawh. Nang kuana le hong thei diktak veng aw cih khawng lawmten ah thei lo khawng kibang khawng cih khawng. Tua pen kisaktheihna nam khat hong suak hi na. Tua manin ah itna neite pen tua bang hi lo hi. Hazatna lungsim nei lo, kisaktheihna lungsim nei lo, bek tham lungduai in ah migi hi cih pen hih lai-ah. Tua lungsim i neih nadinga Paul in ah Korintu pawlpite a hilh mah bang tuni-in ah ZACC pawlpi mi a neu lian tungah hong hilh ahi. A neu 5na sim suak ni le khat nih thum. Itna neite kilawm loin gamta lo a, heh pakpak lo, mite mawhna ciamteh lo hi. Itna i neih leh tua hi pah lel. Khiatna khiat zong a kul lo hi lel mah tawh. Hiah. Heh pakpak lo. Heh ngei lo bel ci lo mate. Heh pakpak lo, heh thei veve sam dan hi tuak hi. Itna neite zong heh thei mah. Topa Jesu a hehna. A heh tua hong tung ding nipi ni a maw. Jerusalem gualzawhna tawh a lut khit cianga biakinn et tak cianga a Pasian biakinn bang lo i cia nak heh lo kisa a sungah om teng vik mang a zabuai teng ling mang. Heh ve Topa Jesu zong. Pasian nasemte khat veve hong heh khak a leh Topa Jesu zong heh thei hi ci a na thei ding. Heh pakpak lo, heh pakpak sam lo. A yang a Pasian deihna tawh kituak lo a om leh Topa Jesu zong a lungsim, mihing lungsim mai ciang heh theihna om. A yang a itna neite heh pakpak lo hi ci pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua ciangin ah mite mawhna ciamteh lo. Mite mawhna. En bel ciamteh lo, maisak ci bilbel in a gen phapha kei pen ciam, maisak hi lo hi ve tua pen. Ciamteh lua kisa maw. Nidang a ko inn lamah khat a meigong khat huh in ah. In tua pen bel nipi sia la gen nong tua minupi nu pen a hehpih huai lo mahmah in nunga them khat ka huh hi ve aw. Ciate ci panna zang den nong in ah. A tua pen a taktak a a hoih hi khol lo hi ve. A huh nop le huh ding in ah, tua pen mansak ziau ding hi napi. A yang a, a man pulak pak lak ai ciang a, tua meigong nu bang a tawpna nuamsa lo in ah. Sum lei tua kik in ah, a huhna teng loh kik ci, maw, ci mawk ai ve. Ai ka lai sai tua nong, na gen gen, tua, na gen teng tua, tua kituak kei lua in ah ci in ah, pe kik hi ci. En, tua pen dong thu khat hi lai in ah. Hiah, itna neite pen mi mawhna, ei tungah hong mawhte, ciamteh lo ding. Tua manin ah Luka, Mate a lian, i thubulphuh sungah, Mate a lian 6 sungah Topa Jesu in ah thungetna hong hilhna sungah, na gam hong piang ta hen, ci ven maw. Vantungah na deihna bang na gam hong piang ta hen, ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangin, kote mawhna zong maisak in ci-in ah thungetna Topa Jesu in a nungzuite na hilhna. Tua manin ah mi mawhna ciamteh lo cih pen hiah mawh maisakna piak ding cihna ahi hi cih pen zong hih lai-ah phawksak hi hang. Ok, a gukna ah khat nih thum. Thuman lote ah lungdam ngei lo uh a, thumante bekah lungdam uh hi. Thuman bang ai tam, thuman lo bang ai tam. Ei lai-ah hih danin at inah, a hiang inah Manglai sungah en le hang, thuman lo ci lo inah, evil ci inah Manglai ah at ngiat inah. Thuman lo cih pen dawimangpa tawh kisai nate cihna hi. Evil thing-te maw. Dawi tawh kisai a. Dena i gen khemna, zuauna, a tuamtuam tampi om ding. Pasian tawh kilangat lo. Ei lamah thuman a cih pen Pasian zia tawh nuntak nading. Hih bel itna nei cih, Topa Jesu itna a neih leh Topa Jesu thumanna sungah a ding cihna hi pah hi. Hih bel tam gen ding om kei. A neu 7na ah, khat, nih, thum. Itna neite lungkia cih om ngei lo ahi. A upna, a lametna, lungduai takin a ngaknate uh a mawkna cih om ngei lo hi. Ok, hih lai-ah i et tak ciangin ah lungkia ngei lo, dena a mailamah i et ciangin ah lungduai, lungsim lam vive tampi tak ahi a, a na gen ahi ve. Tua manin ah Jesu Khazih sungah kiphum mite pen Jesu sungah om lungsim zong a kingah pah cihna hi pah lel ahi ve. Tua manin ah lungduaina, lungsauna, bek tham lo inah hih pen patient, lungkiatna nei ngei lo inah thuak kei kaizawhna, hih lah Topa inah hong guan a. Tua bek tham lo inah lametna a neihnate, a diakdiak inah ci leng, ei tapidawte lamet pen vantung gam ahi ve. Vantung gam tun ding. Topa maipha i muh ding. Topa tawh minthannate ngahkhawm ding cih i lametnate zong lungduai takin a ngak hi ci. Khat veivei ciangin ah i ngaklak hun om. Tua kawmkal ah haksatna i tuah ciangah a bangci zuzen hiam ciah, tua pen thuak zawh lohna, lungduai zawh lohna a tuamtuam zong om thei hi. Tua manin ah itna neite pen lungduai a cih pen, tuate pen, aw, bangci dan hiam cih nah, Topa zia tawh kalsuan hi cihna ahi hi. Tua manin ah dena i thubulphuhna Paul in ah, Roma lian 13 a neu 8na, khat le khat ki-it ding lo buang kuamah tungah leiba na nei kei un. Midang eite in ah thukham khempeuh, thukham deihna khempeuh a zui khin ahi hi, thukham deihna teng a zui khin ahi hi, ci-in ah a na genna. Tuni-in ah tua Jesu Khazih galhiam ahi, Jesu Khazih itna in eite thukham zuihsakna bek tham lo in ah Topa Jesu nungzui hihna a kilatna zong hi cih pen tuni-in ah a kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian gam kiphutna ah a kip semsem nading pen tua Jesu Khazih galhiam zanga, Jesu hong it banga khat le khat i ki-itna kha leh Topa hong piak thukham khempeuh pen a zui zo hong suaksak bek tham loin, eite pen Jesu Khazih nungzui i hihna mite mai-ah hong kilang ding a, tua in Pasian gam hong kipsak semsem ding hi cih pen tuni-in ah i gen nop, Topa kammal Paul tungtawnin ah i kipulakna hi henla, mimal kim Topa gam a kipsak zo ngiat dingin, Jesu Khazih itna sungah a lam ngiat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai leh tua itna sungah i kip theih nadingin ah tua itna pen a tawntungah i phawk ding thupi hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah kei nong phawk nadingin ah ka sa ne unla ka si dawn un ci-a hong phawksaksak zelna. Tua manin ah haksatna na tuah ciangin ah, aw, Topa in ah kei hong it a, Topa thuakte ci-a i ngaihsut a leh tua na thuakna, na phulkhaknate nang Topa in hong phulpih zo ding a, bawlsiatna na tuak ciangin ah, aw, Topa nangawn in bawlsiatna thuak hi a, mi muhdahna hong tuak ciangin ah, aw, mi Topa Jesu nangawn ka laisai, mite in muhdahna, simmawhna thuak hi a, phawk lecin tuni-in ah i do zawh loh ding khat zong om lo a, Topa in hong dopihna ding hi. Topa in ah kei nangawn hong it hi cih pen phawk lehang na khempeuh hong tuisuaksak zo ding hi cih pen tuni-in ah a gen nuam hi hang. Hi-in ah i vekpi nadingin ah tua kei nangawn hong it hi cih pen maw, in tuni-in ah nekkhawm lun nading ah sakhawm dingin ah hong zawn nuam ing ei. I vekin ah dingto in ah Topa min phatna nei khawm ni maw. Vantunga i Pa in a hong itna hong piak Lai Siangtho sungah hong genta. Lai Siangtho sungah thu a ngai pha pen Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu nang it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nang it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin hong it lailai hi, ka mangthang hangin. Jesu in hong it ken ka phawk kik a, ama ang sung ka delh kik vengveng ta. Jesu nang it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nang it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka mute, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw diam hi lo a dan. Jesu in kei hong it pian dang lua sang. Jesu nang it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nang it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. I vekin ah tu kik ni le. Okay. Kiza hia le. Pai mah mate. Okay. Ute naute, Topa it bangci-in ah muh theih dingin ah Topa in ah amah hong kipia hi. Topa kipiakkhiatna kei a dingin ah hong kipia hi ci-in ah i san theih ding thupi a. Aw Topa, dena la i sak mah bangin ah, Topa nang hong nusia in ah kong taisan hang, nang nusia ngei lo, hong taisan ngei lo. Nong itna, aw ci-a nisimin i phawk naknak a leh Topa in ah nang a itna tawh hong tuam ding a, dena Paul in ah hong vaikhak om mah bangin ah, Pasian itna phawkin, Pasian itna sungah nungta in, tua itna hangin ah Jesu Khazih nungzui i hihnate hong kilang ding hi. Tua dingin Topa Jesu mahmah in amah mah hong kipia a, amah mah eite adingin nek ding an, dawn ding tui in ah a sa le a si hong balnen ahi hi. A hangin eite nuntakna ngah in, amah lim le mel i sut theih nading, amah lungsim puak ziate i lungsim sungah i neih theih nading, amah gamtat luhek bangin ah puan bangin silh a, Topa lim le mel mite mai-ah a lakkhia dingin ah Topa mahmah hong kipia hi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam ing. Tua manin ah tuni-in ah Topa Jesu hong vaikhak mah bangin eite adingin ah amah hong kipiakkhiatna, itna hong laknate tuni-in ah phawkna tawh amah satangin khomun le amah eite adingin ah hong luansak, hong piakkhiat a sisan manphate hangin ah lungdam ko in ah Topa mai-ah Topa an khawmkhawm dingin ah a kuamah peuh hong sawn ing. Hong huh dingin ah, President Tegel maw, Pa Kho le Pa Thang in ah hong huh dingin ah Jesu min tawh hong ciah ling e, hong paito un la. Thungetna nei ni. Topa Pasian, nong itna muh theih dingin na Tapa neihsun Jesu Khazih nong pia a, Pasian nong itna ka tel theih nadingun, ka mawhnate uh nong maisaknate kilat nadingin, Jesu Khazih Topa kote tang dingin, tuuno bangin kigo in, singlamteh tungah khai in, Topa Pasian, tuni in ah ka mimal un ah kei a dingin ah Jesu Khazih a sa hong bal nenla, a si hong bua hi ci-in phawkin, nong vaikhak mah bangin Topa nangmah phawkna tawh, lungdam kohna tawh na sa ne-in, na si dawn a, Topa na itnate ngahin, na itnate a khahkhia zo ding, na itna mite mai-ah lakin na nungzui ka hihna uh a kilat theih nadingin Pasian na Kha Siangtho in ah tuni-a nangmah ankuang a um na tate mimal kim tungah thupha hong hisak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khutah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. A ngah khempeuh in ah ei a tek lai in ah Topa tungah lungdam kohna, Topa tungah thum nading i neih khempeuh zong Topa tungah thumna nei in kingak kim ni cih kizasak hang. I ngah kim hia? Topa Jesu in keimah in vantung pana hong pai nuntakna an ka hi hi. Kei ka sa a ne lote kei tawh kizom lo hi, ci-in ah Topa Jesu in vaikhak hi. Tua manin ah tuni in ah amah pumpi hong kibalnenna a sa tang dingin ah khomun in ah tuni in ah eite in ah a zang ding hi. Hih i zatna in ah Topa tawh i kizopna, Topa tawh eite a kizom i hihnate phawkna in ah khatvei a thakin ah phawk kawmin ah Topa tungah lungdam ko kawmin ne khawm ni. Tua mah bangin Topa Jesu in, hih in note adingin a kibua keimah sisan ahi. Nuntakna na ngah dingin ah la unla dawn un, ci-in ah hong vaikhak mah bangin mun khatah a kibang in ah i vekin ah Topa Jesu phawk kawmin dawn khawm ni. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Nong itna muh theih dingin Topa, singlamteh tungah kote adingin nong kikhai a, satna vuakna thuakin A tawpna ah Topa na sisan manpha bua in na nuntakna nong piaknate phawkna limin tuni in Topa khomun le lenggah tuite ka dawn uh hi, ka ne uh hi. A ne dawn mimal kim in Topa nangmah nong itnate phawkin tua itnate khat le khat ki-itna in nei thei in zangin tua hangin nangmah na nungzui ka hihnate uh kilanga na minthanna nong hisak ngiat dingin Topa Jesu min suangin thungenin kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang e le, tu-in ah sumpi i biakinn a ding kaikhawm ni in ah, chairman tegel mah in ah hong kaikhawmsak ding in ah sumpite apna nei pah ni maw. Khut sungah hum in ah Topa kiang apna nei ni. Topa Pasian aw, nong vaikhak mah bangin ah kote nong itna phawkna in na sa tang le na si tangin ah khomun le lenggah tuite ka ne ka dawn uh a, tun zong Topa nangmah biakbuk lunggulhna tawh Topa kaikhop ding uh sum le paite na khut sungah kong ap uh hi. Pasian nangman thupha hong piaksak inla biakinnpi aw a manlangin ah hong dingsak zo ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah ap ung Topa Pasian. Amen. Ahi vele sumpi dong kawmkawm ni in ah, la makaite makaihna tawh tawpna la khat i sakhawm ding a, tua khit ciangin ah ken thungetna le thupha piakna zangin tuni hun khempeuh a zial bawl ding hi hang e. Tuni hong kikhawm a tate a neu lianin ah Topan thupha hong pia hen la, tua kha li kha hong lutpih mah bangin ah i neih lai kha giat sung Topan ah hong kem a, kalsim mah in ah Topa tungah lungdam ko zo ding, Topa min phat zo ngiat dingin ah mimal kim Topan ah thupha hong pia ngiat ta hen aw. I Topa hong itna lian in a lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hi lai. Itna sisan hong luangin a hong tanta. A ta nong bawl lamdang e a hong itna. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima uttana om hi ni len sela. Ama i heisan lai a hong itpa. Lam piangsan a i om zong hong it lailai. Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan hi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte i pangin aw a hong thuak a. I mawhna lian na tapa neihsun nong pia a, aw, na itna mite muh theih dingin Topa nong lakkhia a, ka lung uh dam hi. Tuni-in ah zong Topa tua itna bang tekin ah khat le khat leiba kinei bekin, itna lo buang leina leiba nei het lo a, Topa nangmah itna leibate mimal kim in, aw, nei-in nangmah itnate tawh kithukin, Topa Pasian, nangmah na gam na phutna a kip semsem nading ahi zongin, nangmah nungzui ka hihna uh kilat nading ahi zongin, na minthanna mimal kim tungah a kilat theih nadingin, tapa neihsun hong pia, itna hong lak Topa nangmah itna thupha ahi zongin, a sisan manpha tawh eite hong lei hong tan Topa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le nisim i nuntakna ah Pasian deihna bangin nuntak theih nadingin lam hong lakin, hong makaihin, tha hong guana hong gualzawhpih tawntung ahi Kha Siangtho ompihna in, tuni Topa angkuang umkhawm a, Topa biakpiakna a lui khawm note khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang ei leh.